Okay, Fhoirne. Cahúir an sin faoin mhí, tá granny agus péideanna eile inis atá I ggéisteach linn samana in ann sin clós, so sin an príomhúd inis. Tá fáidreoir ar fad ansá, go dtí Craobh Díospóireachta Uí Chadhain, fiche trí. Tá slú a brád as bailach isteach ansá, tá míad fíormhíoch dos na múntóirí agus dos na tuismitheoirí ar fad a haicíonn leis na scoláirí seo a bheidh a dul ar stáidse ansá tráthnóna. Tá aine nach raibh a freastal ar éon bhálta den díospóireacht seo in Bliain, bíonn trí nómad cainte ag na hunaíodh ar fad atá ansá. Bhunaíodh mé an cloigín beag atá hús an sin treis gá nómad le fógart go bhfuil nómad amháin fága ag a gach éon an mhór, agus an sin bhunaíodh mé an clog a ríist in ag an trí nómad. So an téim meile a bheith a gomsa dos na foirne ansá tráthnóna ná chun críochnaí suas có lia ag an trí nómad sin agus gúil sibh in ann. Now, mar núnacha. So sin núnatá ag an ceart an sóisreach seo tráthnóna ná Isí eisiúnacha an rogha is fearr déasóg na tíre fé láthair. So is chud éigeann tá an nascan phobal atá an seán ó rún atá an nascan phobal agus tá pléite sna náin le déanaí, so tá míid i tanúga mór leis na puintí agus na hargóintí a bheith ag na fóirne seo. Rúfa sin, bhil an ghain daoine a chur ar bhór aithne goibh. Céad uair tá cúigear sitan sin annach an pórdach ag a bhabhard te fiúr de chuid goibh agus an acad goibh sin na moltóirí atá a ghain in jobh don díospóireacht. So cúigear fáilt an mór, rih Fhoras ó Bliain, mórainn bhainní foirí, áin í Bliain, líamach bhuair agus gcomórtas ní bhunaíodh. Sin ag roinnt an stáidse dom tráthnóna, tá an chathaoirleach ar Gaeilge, páirte ó Chiara, agus chomh sin tá an chathaoirleach don tráthnóna Ailbhe Ó Monacháin. So le gach éon bhálta do le gach éon craobh na hÉireann den díospóireacht seo, bhí me sin iarthuaiscirt ar duine éigeanta fháil le labhairt libh in ag an díospóireacht agus go bhfuil stair láidir có bhaintúg leis an gcomórtas. So bhuaigh Ailbhe na gcomórtas seo roinnt Bliain. Beidir go léirthe sé héin le lainn bíos a beag bheith le rá bheith an bhliain gur bhuaigh sé but tá anna stair ag Ailbhe agus aithnóid ar fad é comá ó nuacht TG4 agus ó nuacht RTÉ comá. So tá míid fíormhíoch go raibh Ailbhe in ann a bheith linn agus tar bhuaile bus mór dó comá. Rith Gaeilge Chlóisiiste comá ó phríomhhaimimeach Gael Linn Raymond ó Chiaráin a bheith a labhairt libh in ag an díospóireacht sóise comá. So sin go leor cainte uam mar bhfuil annach chuid cainte réig ag na scoláirí ar mo gáthaomh ansá. So bhálum na foirne atá os bhórgóir inis a chur in aithneadíomh. So foireann é atá howlann sin atá ibhábhar an rún sin Gaeilge láiste na mara agus ar an bhfoireann sin tá donacha cían agus cilíonn ann, so tar bhuaile bus mór dóibh. Foireann bí an céad éireann atá I gcuine an rún tagann siad ó Pobalscoil Ghaoth ó Danganí Cúis agus ar an bhfoireann sin tá cilíonn, ruairi agus cúáin ann. Agus I bogad ar aghaidh inis don dá éireann atá ar mothéamh clé, foireann sí tá siad sin I bhábhar an rún a ríist ó scoilchuimsithe Chiaráin an ceathrú rua chuirigh I fáilte roimh méamh, cuimhe agus nans. Agus an éireann dearnach, foireann dí atá ighuine an rún a ríist ó coláiste críomhhuire an spidéal chuirigh I fáilte roimh Tomás, cuilte agus glasna. Now, tá míad réig chun an díospóireacht a thosnú, agus fágame inis in lábha ar íchaintóir, Ailbhe, agus beidh Ailbhe ag chur na iomaitheoirí ar fad duine ar dhuine in aithneadíomh agus iad I tacht chun stáidse. Just mar pís ólais dos na foirne atá ar mo thaobh dhéisin sin, beidh sibse a tacht ar stáidse ar stairíonn beag atá taobh hiúr den stáidse
agus Steve sin sa mar héamh clé beis ag úsáid an stair beag sin. So, tá míad réig le tasnú agus léigh mé Ailbhe inis chun an céad cainteoir a chur in aithneadíh. Gur maithagah agus tá fáilte roh deas scafte eiceil agus bhar se cumhní cinnearás be dúir specialta ag dearú na déasbreachta den duine a hóisios céim bhliain a bhí meise in sa déasbreacht seo go dearnach. Mar sin tá sé deas a hanna eiceil tá aineagam ar chopa duine seo aine copa duine a go bharm ach tá masúil go mór leis déasbreacht agus tá dearún ionta treithúil tá sé ionta treithúil ar fad agus be pointí samúla le déanamh go hanna. Chanig man déasbreacht seo an nuirí ar líne ar a réhúir a sáile agus bhí me ionta tóca leis a chéidean bhí sé ar rós a maithas amach. Mar sin tá ahanó gentig Thomas agus ámáis gur míle maithagah is choú thuirtú fasta ó Gael Linn sa bheith a bhar goideachta. Mar sin asúil go mór leis na cantéirí ligus Conamara Loch Garman an áite bheits mó Uachtarhain bliantí fada siar sa 8 agus ahanana nile muir oraíocht le fasta agus na foirne lig tá muidir súil go mór le déasbreacht ionta bhríomhar agus súlam go méisih lig ionta cuairte seach le chéile an 2000 ahanana dail an scéile ar Nuacht RTÉ agus TG Care. Mar sin gan tíú muile chu muid fáilte raibh an chiad duine ó Gael chalaiste na mara an tinmhar mór ceilhaintain donna chóiréalaí. An taobhíonn siúlach, bíonn sé scéalach, a chahirirligh a bhultóirí a bhreathsóragus lucht éisteachta mar ché chaintear na híthe bhfuil an fáiltaí chealaí a Craobh Díospóireachta Uí Chadhain is Mr. Donna Comórradh captain Ghailge mar agus mar éanam a chosglóirí cín chargí agus cinine ó Súlaháin a leróí a míig tám seo an nó chun leir golóidir I bhábhran rinn seo a déir go bhí an eis imimecha an rabha is fearr dé sóg na tíir seo bhí láthair. Leir am go suliríomh go luach agus buntáistí as chuimse ag bhain leis an eis imimecha tuis go gcuireann sé leis an bheith sonas, sástacha agus idircis I meas na níoga a bhain an lasás. Tás ban fi misisiadíh go ilumid buntáistí ó héh an idircis den óga héanaar eis imimecha. Leir óí cín go luach airgis damta I gceist leis an eis imimecha agus é déir tá spán fi cilíonn nach bhfuil aon srín leis a ferbtí so síalta. Agus achtriachta don duine óga thugam faoi. Ach ar dúspóra, ar san bhí na rún, darlinn go bun eis imimecha agus tréis ama catta ag duine thar leir. I dtír nó tíortha nar ostómh ó gúgus. Tréis a soach sun sachatá I gceiste goin bíag sin blian ó níos fira. Ach, ní mór an béimime agur an ardiscint nach gon in sin agus tréis a bhún. Darlinn go bun an rá is fearr agus an gníomh nó an bart is cliste nós ciamhra gur féidir dhéanamh. Agus darlinn go béir tá gceist le héasóg na tíir seo na na daoine ar típa fethe agus trugad bliana díos a rugach a tógach agus ag tág martál in éireann. Agus gan aon áras táidir gleirt táidir caint faoin rééis seo. Mar sin a bhocail eile is atá árá an rún seo an nocht ná gur bé an gníomh is cliste go bhéh duine ógan ar an torfaí ná dul ag taistal thar lear agus tréimh sí suntas a chahabh I dtír nó ar ddíortha agsúla timpeall an domhan. Agus is cínta go gur gníomh mar seo na leibh sonas agus sásamh mar aon gan áras le na daithí saoil mar leróh mé díomhanis. A cháirde nuair haon daoine óga thar lear níl aon srín leis na idircis a bhíon rumpú. Bhalamín si chunas dul an lech le cuas nua, bín seanscrib teangacha agus bailí cumarsáide eile bhlasa agus bhrbríonn siad léirgas agus tuiscint níos leitad an domhan agus bhliain. Cuidíon a deis na fáma seo lena bherbert omlánach agus níl aon cheist ach gur beidh tar an bhró sé seo na daoine déine atá bhád níos tuiscinní, níos abí agus níos géir chúisí. Tar eile gan áras ná go ggurtar go mór lena gcumas go haibretha mar tain siad daithí ar an go haibú is síomh agsúla atá nuadmh a chuhíonn scill na craobhta agus scill na fibreite go freisin. Nach scill na luachhar iad seo a go bhfuil níos le. Ar brítear go mór le taistal agus nach onan eis imimecha agus deis taistal go thortha den óg.
Mar sin ná bíag ein áras a bhchaide, ach gur fear fad an rún seo, gur bí an éisiimicha an rá is fearr dééisóg na tíir seo man go gurg sé le réimse lena scinan a dómh, agus ilumid tréthe luúg for eile. Gurb má with os foirnéisteachta. Chahiúlaigh a bhultóirí a lucht an rasúra is a cháir de Gael. Fíorchaoin fáilte roimh chuig díospóireacht an tráthóna. Is me sé cilimach Gailt, cap féin na foirne, agus taobhlamm tá mo chomhdádóirí ruaí húnacháin agus cuáin ó féinachta. Tá mína I Pobalscoil Ghaoth sconscan gan a rún an tráthóna seo. Sé sin gur bí an éisiimice an rá is fearr éas óg na tíir seo faoi láthair. Pléadad sa sír sin na tíir seo agus ar an lumad buntáiste atá le buintas marachtant ar na lán glasá. Dí roiid ruaí ar na deisina atá ar fáil do chuoine ógus a tíir seo agus críocht nóid cuáin le héadachas agus ar nílaseocht don tír. Ar dús a chuoine óis le, ardiscint ar an rún. An éisiimice, a bheith fágant an tír in na rugach is a tógachtú chun marachtant an tír éigent eile. An rá is fearr, an cinenne is fiúntaí a thógant, bóthir ar leas a thógant ag frosfór an tail. As óg na tíir seo, Erlix na déagaí déanacha agus na fidí sa látá nó bhain. A cháirde, is tír den lach í an tíir seo. Gan éan duine nó sa cheannairn ag buintear cearta uainn is a rálinn conas ar séla chahabh. Tá éire mar cheantas na tíre is cáúile ó heamh na sír sé dé. Fadó, bhí ar muinte na tíir seo, ar sínsir, trid ar sun na sír sé ceannas a bhíochló sun, go mí míidir ná ar séla chahabh ar ardúil. Tá gohic sé annig, bhóta, Tis go brógracht agus nuachracht súd. Is lán bídach sin ar himmel na hórapa ach tá an animin ierde mar phobal fálma, flahúl agus cuidach dúl. An nálaigh an bheith an scéal do meach mí hála culán, nó pádraigh mac frírs, tar sin bád bán na hógant chun sénis comórdaí a chahabh dó féin ar son féin na blianta fadó hin. Ní hálaigh an bheith ná Ag mulad an éas óg, drama chóirt, dátíar dúchas, ar gealta galide héal an rachmis. A bhaintear na Gaeilge, a bhaintear chiilbhántán, mo nára sibh. Cad a cheapamh, cad a tóla bh cheapach nó gasciigí son do chuoine, a bheith éisiimice. Beidir sé chur na gláir níos. Tá sé nám an cór a chuúta bhló agus trid dar tír, nó sé dhéanaar muintear fadó. Curgaí feachtas ar bun, téigi I mon a góide, curgaí bhór mí hásacht in úldan rialtas, ach an anim dé, ná tréigigí bhór núchas, bhór naireacht, agus bhór freigracht, mar héránig na tír seo. Tá éisiimice ag crema ar bobbal. Diad bhá ragras glasig na connect I bhd a ggói I ggéin, ach níl sé sin na gcónaí fír. Is anna anncréam crí, agus tá mochraí sa tíir seo agus ní haróigh sé sin riamh. Canna héamh an mófád dar nóige, I meacht ón air ór foláine. Os nó réirt na tíre a thógach solás agus suamhnis agnadid go léthúil da a bhfuil ar mues leis an mórt agus leis an bófar aga. Tá cnáasú ag chólúdar ar muinter. Is tír eisceachtúil an tíir seo, tis nach gáún a bheith bortha faoi volcánic bruachta nó brelinn féin faoi tithe a bheith tóga le tornado. Is sinna clán chuáil an tréan, is léchra grán a bhil. An éisiimice, an rá is fearr, bóthar ar leasa, a cháir a Gael, ní hana Go mágah. I bhfuiltóirí a locht arásra agus a locht éisteachta.
Is mis sin méamh ní ghináil. Cartín scoilcham sé chiaran agus sé rún atá fléin a bhain ná gur bíon eisiimice an ráha is fearr go os óg na tíide seo bhí láthir. Tá má héanagus má éan go hiile agus go thomlan I bhábhar an rún. Sola nachama a món mo chud cainte tuair má san bhíniu in a rún. Cílíonn eisiimice daoine fágáil tíad amháin le gáil go tíad eile I tóireacht Ailbhe nó síl níos fearr. Céir dar ráha, sin cinne, má nó olc, fannacht nó imimecht. Today Eurostat should an thús óg an drám idir 5,010 agus 9,050 gúis. Na tíide seo, sí sinna tíad seanga, Ileán na héireann. Faoi láthir, sinna tréimh se áma in úma de marachtáil an inis. Is fearr, sé sin is feiliúnaí, is fábhraí agus is fiúntaí. Pléithe mise cuasaí sláinte agus cuasaí marachánta. Lára cuimhlib faoin gosas ard marachtála agus faoi éidechas. Dinna náint chuir síosclaib ar chuasaí Ghaeilge cumílachaí Ailbhe agus fostíochta. Alachtaíisteachta tá má cínta go mééis se bed éon oclaing rihhéad na díospóireachta seo. Tá cruachás na go leor I ddíortha eile. Achas géirchéim iné géirchéime atá sa tí seo. Ní an neidir dar chrála chéiríomh is a bhí ag tús na bliana. Tá listí féibh go fada le rángeara agus níos fada, agus chumeach dochtarhaid. Is túisce decha ar eitiid go Sydneyad, nás an nuna sláinte áú. Mar léadós nánschaib ar báil. Mal an naimman sláinte rún láirt fí bharchánta, ach tríal cúna áil agus curthú a lista feithid camsú. Ar bhfuil breis 7,000 duine I fannacht os cían bliana. Ach san Astral, tá siad a gáil néir, agus gan fannacht a chuig lá is fichearb. Céir de dionach drámóg na héireann gan na cuman luchas Gael agus iad ar imimece. Well sin ceis nach gafar agart. Mar go bhfuil an CLG ar fud na cringe. Feiceann mud cuid go thar ibraní na tíide seo dina slí bheithegó péin is rá pelin na Austrráile. Cóir Stanton agus Oisín Mullen ina measc. Agus iad a siú €8,000 le teach agus cá chur ar fáilgó. Dé pobalbhre ar ring Red Sea haar chean chóir na náisiúnta na nóg tá seachtar as dinner idir 8,010 agus chead bliana na fiad a cuimnú a gháil ar imimece. Mar go greidann siad go meach an caid an marachtáil níos fearr acu, mar a féhis cuimhlib ar báil. Cruachtan, cantal agus crachraí. Sinna tá lán go níos óg má ann siad sa tí seo. Duine, imíonn agus imó os óg na héireann, ach ná ceap go bhhaoin na cótha, gúirteart cú le cinetá siad, nuair a thugann siad a náid ar an Astráil nó Dubai. Tá mud mórtas ó chatta tíd ina rugúgus tógaí mud, ach go divan hain níl mud moníach. Ní fearracht ceannaí na tíide seo nach chul meas ná tuiscint ar an níos óg acu. Ní áí mar hiarnaí na tíide ar fád. Alachtaíisteachta, mal an óige agus tucaisí. Gur maithagaí. Team Bulgaria, Japan's and Díospóireachta Uí Chadhain is much time to Gaeilge Cantar, le coronéad an rúin, muid go ráisi Pobalscoil Ghaoth Dobhair spéideal Uí agus Gaeilge Cantar Comórtas Uí Chadhain le coronéad an rúin. A chaithirlí a bhfuiltúirí a lochtarach agus a cháirte. Sé rúna a bhí chad ar an trúna, ná sin eisiimice an rásáir go ísóg na tíide seo fiú láir, agus bé mé héad muireann a láirt I gcuine rún seo. Tá sa mar sin le samín ar rún. Ciall an eisiimice daoine fágal a dtíar a hain le curfú nó cúnaí I dtíon eile go bú. Ní le drám tá gimach le taithí síl thaileir san áire bhí seo. Nuair atá rá le duna, sin rá bhfuil níos mú an rud amháin ar fáil. Má sin rá sára, sin rá gur béidir leasa, agus nach bhfuil a hábhail ar fáil. Si do ísóg na tíide seo, pobl na héireann atá fágal an chóras éidechas dar a lefar. Tá fiú láir úsas a rúnse, rud a bheits rá go muid a caintí láta nniu. Mar sin, bé muid rá go chu leasa éireann óg an bhliain fannacht den éireann, seachas cúnaí in líon á tuile thar leabhar. Díra muide agus caintear tanúna ina ránaí tám go duine óg sa tí seo. Lára a héine in éidechas, ar báil duna cuite go síos ar a bhostíocht, agus lára a gláisne faoi bunta sin na tíide seo. A cháirte,
Go tradiisiúnta ní rá be ag glún nóg na héan ach an bán nó longa nó na hiúrtar a péin, mar rinne cólín fára céimis. Ach tá lá sin caite agus tá deisnaí ar fáil go choile rinne sa tír seán is. Corum an am se choile bhíon a bhíon te daltaí na háirteiste furim an CAO líana. Ránann siad as na céta cuasaí mar atá siad ar fáil i gcolla sin na tíre seo. Tá 8 tí cinál printi seot mar ráha ar a bhuaim inis, agus deise daoine óga bhfuil ceird in láimh a bheith na bláiséirí, ina blaiméirí, ina siúnearí, ina lectúirí, agus neartile. Tuomh an mhór seo tá cuasaí Iarthuaiscirt. Chláracha eile solas, vítas agus cuasaí rochtan ar fáil. Ní bheith duine big an cuasa, tá mis ráileat. Tá na ránnaí sár go institútí ardéidechais ar fáil é lecadoris ag pobl na tíre seo. Go háirithe ó tugadh aitheantas Pobalscoil Ghaoth Dobhair go institútí teicneolaíocht le Nuacht. Cén tiantas go dain beirt as trúr góganna na tíre i raige tríú level in éil. Nach chuil ceangan na córas tríú level is fearra dánain dre na túrisí Sterni ón OECD. Agus manam nach chuil tálaí basci sa tír seach an erid. €5,000. Costas atá chuúre ní sire ná tálaí hasla atá €10,500. Agus €6 ní sire ná tálaí vercha atá €2,100. Na chorne tantá gur in éireann Thomas, mar bhánach sé sin fear a fáil. Céad sláán leat a cholín fára céimis, na chaidbhach tágus rán leideachais dá mara mar ógannach in éireann ó léineo. Armagaí. An taobh bíonn siúlach, bíonn sé scéalach. A chahirirligh a bhultóirí a razóra agus a luchtdéisteachta. Is mis cían agus táman seo an ucht clárachlóidir i bhábhar an rún seo, a déir gur bí an eisiimimecha an rabha is fearr dééisog na tíre seo faoi láthair. Tá sé ra hana ag gur gaptain donachadíb bhfuil i lumid buntáisí idirchasúla don éasóg a hinnig taisteal timpeall an dahain a chun go mór lena sebhar saoil. Anis just bannig misidíb gul buntáisí olbhar a thaobh airgad de don éasóg a dhéanaan amhlaigh. A chilíonn ó Pobalscoil Ghaoth Tá tú a cuathú pictúr álann dún an silbhar hanéireann, ag rá go bhfuil caiid an marctála an ordaguin. For réir, chuhín an caiid an marctála seo dúthlan faoi leat don éasóg, an mán go gurn sé gus suntasach le costas agus íceachtaí. Ach, do duine óga héan ar eisiimimecha, go dtí tíortha eile atá scopa ar fud an domhan, ní fíor seo in éoncur, mar tuis gluach an euro agus bhátí málacha agsúla, bíon cúcht ceannachán i bhd níos loidre acu. Mar hampla, bíon saoil ar nós nó ríthe ag daine óga héin chuig an tailinn, chun blasa all den green ag scuilta na glacadh ann. Is féidir ó béaltaí bratha ithe gan aon tríon, agus ní bhíon le hiic acu ach pinganí soracha. Freisin, bíonn sé i bhd níos éasca ar thu airgad a thabhail a féidir le úsáid amach seo. A chumás ó choláiste cuimhara, tá sé ráta gut go bhfuil post ar ord caidan le fáil in éireann, agus gur féidir leis an duine óg tuairstal bra a thuilmh dó féin an seo. Agus pas sórach é seo i gcompróid leis an méid gur féidir le a thuilmh thar lear. Tógmid Straharcha Collasan, is sampla furfa iad an bhirrtaú seo den maithas a dhéanann tréimhse eisiimimecha don éasóg ó thaobh airgad de. Mar déagóirí, bhí sim olmhór ag na Straharcha seo sa riomhhacht, agus is léirhráibh cumas do chreite acuin a leis seo. For réir, ní bheith go leor achmhaine acuin ar chun an cuma seo a Herbert. Ach, a bhuichas leis an gine a thug sí chun dul chuig Mercha, ní hamháin go fór sí tuile idircha sound, ach fór sí takeíocht airgadis den sco. Anis is bilúntha iad an Straharcha seo a chuirde a bhuichas leis an rá cíalbhar, stúma a thug siad dul ar eisiimimecha. A chilíonn ó Pobalscoil Ghaoth Dobhair a ríis. Dar leatnach bhfuil éon áit níos deisina éireann,
mar sí seo an-áthas bhfuil ar glanlónatha agus ar gcóide go léir. A cad is fiú seo muna féidir in marachtal ó lá go lá agus bilí bunúsacha a íoc. Ach, má haon daoine óga ar eisimircha, go dtí tíortha eile, níl an bord céine acu. Tug mar hampla na múntaí óga atá obair timppla na tíra go dtíon is scolanna, gan aon conra seasta acu, agus ag íoc cíos cracáilte. Conas gur féide a rá nar ceart dómh imeachtas an sánseo agus seo bra mún tuairta á Halfingrín in Abu Dhabi. Áiteach bíon ar thucanar bit a íoc, ógan deis ionteach dómh agad a chur deisce agus a dahí séla Herbert freisin. A chuirde, tána mílta daoine óga tar éis an rabha seo a thógáil, agus tá ceart ar fad acu, mar níl aon ceist ach gur bí an eisimircha an rabha is fearr dééis óg na tíir seo faoi láthair, gur míle a thugad fas éisteach le a chuirde. Mé Walter bhéine tuair fáideal go bhfuil ceartú a gáil go léidir seo agus na cartaí agus na pin na foirne ligid seo agus iad na bratú síos na botún dar lá na mí chrunis a se le cealar na foirne ar sin tam chefrití na géir. Am tú é leis géirí le chuir éad an ruúí agus cante go dó ó Pobalscoil Ghaoth Dobhair an agin í thuaiscirí fáilte mhór ever dó hurraíocht Monacháin. Cobhfuil crí, anam, corp is sprid na Gaeilge. Cuireann sé iontas agus gomhhearagorm go bhfuil muintir óg na tíirsa ag trígint an chultúr agus an sábháilteach detácha mar luigh Cillian Róm. A chathaoirligh a bhultóirí, a luchtmhulta an rún agus a chóscaláirí. Cuireann sé ar brathmídne i Pobalscoil Ghaoth gur chaint se fódach san éir a thaid luchtmhulta an rún a nacht. Agus mar sin tha sé do dhúlgus arinn an iarne a chur osfuair góir. Cogur chuma bhéh. Cé gur fíor go bhfuil na haon deis faoin spéir i Dubai, tá anna hríonacha ar na daoinetha gobaran. Má chailann tú de fost nó nuair is gáid éirí as, catha tú i meacht. Céim bheachas ar muintir thréigint ar bheann saint agus airgid, agus an son na blianta na dhéag son, fille agsúil le fáilte Craobh Díospóireachta. Ó thaobh fostíochta de, tá deabanna sa tíorsa, den téaráidh lorg. Cuiníimiis ar an túnscadal fátachais, tá na bialaní, na hóstáin agus na tarnaí de hir gorán nach féidirdóch óhaint ibretheáid. Agus fiochamís ar na cólachtaí mór idirnáisiúnta, fiú dainóin an dránuachta chulamar le déanaí a há fós ar bís chun daoine óga le hard chumas technolíoch a thuairt ar bordló. Agus fiochamís ar an slí go bhfuil méid san daoine ag go bró maile ó bhí an COVID agan. Dar leis an phríomhifig staidirh tá osciún tríon dibrithe na héireann ag go bró maile. Díot in hain a bheith mar hábhíonn só i gcóchéine ar an toladh, ag gobar de cholacht bunathe san ardchathair nó fiú i dtír ag an eile. Mar sin, muna bé aspa postanna an chúiseá leis an imsimirce. Cad é? Má há éireann ar cheann na tíortha is fearr le hobarán dar leis ar bhéine, céan chúis a há le daoine óga i meacht. An é an rabha is fearr, dar thar lear, go tír in le cultúr a dúin, nósanna agus dilithe difriúla. An é an rabha is fearr, tríal thar go tír inar mór an buad an bheithe, agus costas thar cuimse ar chuairim sláinte. An é an rabha is fearr, teiste go tír strón séirthe, inar nóirithe, ag marachtaint ar an uignas agus ina féile. A cháirde Gaeilge ní heith ná é. Agus an méid san ar fada chur san árbhagah, agus an méid a bheith le ráid chuána a dhéag, tuigh sibh go léir, gur chaint gan deoramh atá ag luchtmhulta an rún. Nis soladgriach níam a chéan, is glasiad na cnicamh a dúin go dain mar a luas leis an nua-héalainn. Ach mar a thugann an seanachcha le fistúin, is íomhá mealltachaí sin, go bhfuil an saoil i gcónaí níos fearr, in san áit ná fuilimid. Tá sé seo feicáilach fiúmháin ar na bóthra, dearmú bheam a gcónaílam go bhfuil an lána eile ag teiste níos tapúla. Is léir a cháirde, gur bí an rabha is fearr dógan na tíorsa, fannacht sa lána ceart, i measc ar glán agus ar gáirde, séhrú ar a gomas, agus sásta bhhaint as éireann í glas. Sin an áit, in bhfuil crí, anam, corp
is spread na Gael. Sinna clown chuchol in train is lech rán a bhil, agus is an sa I meas na muintere is fearsin. Gurmagah. Gearchéim ní gearchéime atá sa tí seo fiúlathe. Tá ardú ascumse tacaí agustas marachtála. Tá tíche chugáin le fiocla curce. Agus mar léad méh tá cór slánte ina hir thuúil. Dime, imíon agus imó an lísóg mar bhásó na gnéthe seo an tíal. Lair méh lib fao bharchlánte, agus léad gur cuma leis rialtas faoi scoláirí na tíide seo. A chumas, lair tú faoi gáiltí na háirteiste. A chuirt ar brú allhar ar gáiltí na háirteiste chun pointí arda a bhaint amach. Agus sa riocht daontaithe agus ar an orainn ní chuirtear. Tá Spáin an educations.com gur bíonn eisimirce an raibhsáir den lí sóg. A chumas, lair tú faoi chostas, a cad a bhar leit í a crolóistín chola bhí. Chead chéad sa rank nó míle am lech lia. Cé chuige sa bólainn nó seacaid fiche an gáile. Níl pín rua fácaí bóc an scoláire. Níor an tóran pócaí balas pleig an tín cho bhíoríoch tá se fi láthair. Tá géircéim ticheachta sa tí seo. Deir clód ní ealachar ar a gláir céim chun cín ar TG cead bhfuil éon chunéag acu ina gúnaí I deach bháin am lech lia. Lair cinnéon faoi stair na tíide seo. Tá rún seo snáim seo lárach, agus ní dóilm gur an trí sóg pe fadó. Muna bhfuil tú ná na híochta lóistín is minic bhíon an tísóg ar bra chóir san per paibli, ach ní féidir brathe. A chumas, deir tú go bhfuil deisina ar lecha doris, ach ní ach bus amháin a hagann des Connemara a bhíon san gáile riban lí, agus bíon lean na scolairí fácií na staicí ar thaobh mhór. Deir Craobh ó bhlach lia san Irish Times go gahan €100 a 9 mísa ar wasna, agus is minic na dagan éon was. Cruachan, cantal, agus craí. Sin sían an líon óga, tá na gúnaí I bríomh chuthair na tíide seo, an ceara chun líomháit is tíide le marachtáil ar fud na crunne. Brú eile ná nach chula níos sóg an nachhain teacha cheannacht, ná thógáil fiú, mar bhfuil tú sásta bheith bíocha go lád bhás, agus cidaíonn an bíocha lochtaíseachta, bágann sé daoine gan tíbnis is gan sólas a gatha a síl. Thar leir tá slí marachtála atá ní síre agus pání sarda rú. Mar léadós nant. Is féidir file agus luachtaí de fócad, sin más málaat file, nuair tá do róhan bollag le gréin dinta agus húnán cap planna le á. Deir tú más gwynear deisna sa tí, a capú necha faoin géad an lísóg nach méon deisa cub teáil an éidir I riamh. Lu aróí an G-Tech. A dúir teanó cosla ó údrás ar TG4 bhfuil titimeach teacht ar chin Ailbhe a Connemara. Lu aróí rátaí íste díostíochta, ach go réad an CSO tá rions gan díostíocht is meas a Connemara, so sa cearach faoin géad. Deirtar gúil meas an lísóg, a tháinig na céite dochtúir agus altrúáile nuair a fógraí orú ag tús na pandéime, agus níor tugadh postanna ach a chud acu. Láró nant tilafí seom ar ball. Molla nóige agus tuca sí lachtaíseachta, molla nóige agus níomó sí. Gur míle mágaí. Sonna ruin agus mé chum na sin an a bíta fóí fá
Tána go Guatemala don ndéantar in an ruin seo chuir í foiilte roimh a chuid te ceannaí ó cháiste faoi Uí A chuirde, tá táil agus rá na fostaachta fáil gcuisó go léineo Somália inéiring. Ní léon cháil rob a bheith scláirt sa slústáil chlé hála dín na ngáil mar a bhí cholín fára céimus fadó. Ba in aspa fostaachta sa tí seo I dhíbar I leheadí san náma cathú, ach ní hála an cás níos mó, mar gur bí an ostaíocht ceann na cúisinaí is smó a bhfuil daoine óga fannacht sa tí seo. Sin rud is táchtaí go ghunnead be I tá cuinú fannacht ná an jabbatáid fáilthó. Cuireann sé a chumas suil, sunna, sefyr bheith aige, agus buchas le dia tá ostaíochtatáid fáil inéiring, chumá agus níosár ná an ostaíochtatáid fáil inéanna teile dain. Nach bhfuil cearú ísfá is airde dainain, agus 75 fan géad go phobal na tíre seo I mú an ostaíocht de réad a CSO. Agus a chuimhe, labhtú chósaí páid. Tá rátaí na páid na héireann I garú tír is airde san Eorpa cháirde. Agus, maidin mu a chumpráid lenar gáirde béal deiris sam rating, tá meán fáta ang €100,000 níos mó agus níos fearr in na bliain na cháirde. I bhéh, labh tusa chósaí sláinte na héireann, agus níl siad fáidfe, ach go bhód I díart, mar a bhfuil tú nachhain as áireachas sláinte cheannachta Americá, bé tú banc bhriste ag na birí leis. A runnacha, dúir tusa go gcuireann na Eisirimirce le sástocht a duine, ach más fíor go na náisiúnaontaithe is muide an 7 tír is sunna dain. Cháirde tá seachas simplí le seo, má tá fónaidar tanéiring tá postanhaid. Tá na cólachtaí móra technolachta a ghost ahead nús Google, Apple agus Facebook I chud postanna gáir chaid an fáil. Tá chundaí na Gaeilge in iarthar na héireann an áit is smú san Eorpa in bhfuil cólachtaí leis agus tá fás aisteach tacaí a bhhostaíocht in airnan na sconánachta le coppla bliain nos. Ón Gael Linn ciún na gunamara go Star Wars í sa géirí. Tá deisinaí nó tacaí chun cín chomá ó dara COVID-19 nósfuireachtaí Ailbhe na tíre seo. Agus tá daoine ná a bheith gobad go chólachtaí móra idirnáisiúnta ó na gantaid hain gar rua gur cholíine nó gilhaintáin. Nach bhfuil údarás na Gaeltachta héis in eistíocht mhóraí anna idgí-tecannaí in Gaeltachtaí na tíre lena chiintú gur féad le daoine an cinál seo Ailbhe dhéanamh. Agus, má tá tú gan post, tá ícreachtaí leas a hóisiilta na tíre seo anghriú. Beg nach cheire thuúda níos mó ná an ceanna tá le fáil sam rating. A céad sláán leat a cholín fára céimus. Nach a de bheith tágus rán na fostaíochta, chá mada I dóganach in éiring go léineo. Van Gaeilge Curin, wel Chile na féidir gur be cuilte bucha Curin. Nes tá go ráisi na carnaí agus mu a táintear an siú canteí na chuir sunna rúin gur bhí neisiirce an réad sfeir í so díra se fáir agus an snáhain déanamh gur sun na carnach gur í fáilte mhór a bheith chéirí nósúlahain. An taobh bhíon siúlach bhíon sé scéalach, a thathirligh a bhultúirí a luchtan rasóra agus a chóirde, is Mr. Cillian agus cosúla Donacha agus Cian Lárum, Tom ge heile is go hamlán a bhábhar an rún tráthúil seo. Le rug méid go solardíomh bhfuil buntáistí as chuimse ghaint leis an Eisirimirce, ó thaobh na taithí, eagraíochta agus forbairt sóisialtaide, a chiantín gur bhí an Eisirimirce an rá is fear, is tearbhí agus is taithnamhí déasóg na tíre seo.
Tá muintir na haireann ag dul American leis na cíanta. Mar dúirt an túchtarán ó hiigín is cuid dar star agus dar níartí an America. Curran Killian ó Pobalscoil Ghaoth Íomhá trú a bhéalach an bhádháin os fregóra chóirte ach go bhallard fod tráfír, ná credaigí tá an America cheann den rudí is fearras féile le duine óga dhéanamh. La dúna atá ar gcónaíar an beagar imil na hhorpa tá sé níos tábhachtí fós aithna chur an saoil las mu. Láithníon an America darcha agus intanon duine óg, caithíonn sé mó na óras muinteoireachta anan. Ma feicimid marcha an daoine eile a saoil. A Hamas ó choláiste chríomhara. Is tá mar ág bhfuil léomhró dúilteaga go trim rúnse. Ní críochaí an America ach thús. Mar, is féidir le héin airí ró hacuil, mar sin tá siú riachtaíocht an duine óg, eispéirs nua lurg, agus is cinnte go bhfuil an duine óg a héanaar America níos oscailte den éagsúlacht, níos leathan aganta, agus níos ólaí dá bhór. Mar sin a Hamas ní hé an brain drain ach an brain gain. A chuíolte ó choláiste chríomhara. Dúirtú nach meag daoine óg ar an tír sásta seo a ágáil. Ach, darla stradar in a cóirla náisiúnta na nóg, bhháil seachtó faoin géad de gcuoine óg in ar an dul America. Agus ní héanúna a chóirte, mar sé an rá is fiardómh. Cinnte níl leo bhradcar sásta lo, ach leo is glasíd na cinnic a bhadún. Níl mis á cúg lína deag dís fós a chóirte, ach nuair bheith mo chuid am a catar an láiste is cinnting meag múig orú me cheolta agus sector aiger hirtha bhalas a géin, mar rinne maithar agus munkle Rome. Ag gethe duine an lulig faoin rion ar Craobh Díospóireachta, ag snáb sa Great Barrier Reef, ag siúil ar bhanamór na Síne, ag imirt blackjack a Las Vegas, agus ag dul ar safari. Níl sé ceart cóirná cathram a cóirte, bhfuil lucht an rasóir ag iarrainn na deisna ionteach a eagraíochta seo, a héine déasóg na tíre seo. A roirí ó Pobalscoil Ghaoth dúirtú bhfuil caidan marachtála an ordaigh an éireann. Ach, darla stradar rinne a chláiste na hoscoil Ghaoth, dúirt sciig fervor na America go bhfuil caidan marachtála a bhfad níos fear acu thar lár. Ar cíntín gur dhearna siad an rá is fear. A chóirte, dúspóir haspáin donnacha go bhfuil luach agus pantratíos chuimseag buint leis an deachtas an America, an sin leir cín go bhfuil luach ar go dámanta gceist le America. Agus deire, haspáin mis sin nach bhfuil éon srín leis na forbairte sóisialta, agus eagraíochta den duine óg a héana America. A léirín, gandát, gur fíor ar fad an rún seo, gurh maithagmh. agus ag an Pobalscoil agus an éan an rúnse chuir í freilte a bhín síú cantar ó bhuiite a dain cuan ó fianachta. A chahiirlig a bhultóirí muintear díolas na héireann agus a cháir de Gaeilge. Cuánach fianachta sanam dom, agus go súil mo chó lecha hansa, táim se glan, in aig an ruin ha fóidach seo. Nach sú hinseach an seans háig easóg na tíide seo, I gcomórtas leis na glúinte me heroin. Cháb míad níos ilte, níos cliste, agus níos stóma le mar a bhíriamh. Agus dá bhar, há postan á le darmh ag an muinte na héireann, ná faifa an áit eile, san antas orpach. Maidir le hidachas caiiseach na héireann, Dá leis an OECD is sinna an cheadú tír is éfachtaí ó hebh scoláirí a churabart agus I ghola go dún dríal a bhéal mór chiampel ar dain. Agus mar thora sin há ceannas na rátaí díoscíochta is ísligan sna í. A bhéh, is fíor bhfuil na hospidala do levanta sí fé láthir, ach nach fíor son dos na chain tír eile, chomá. Níl an bhas a bheith gomá timpel, I grihón bhaib má hán aib ar fód a dain. Winter ilte na héireann, leis an ólas a háiléirethe gom díomh, canna hebh go molgamíist de éirí dalún bogag tíortha eile. Onas go minidir son tarthaí as tarfa an I dachas óntaach seo. Fé mar a dúirt Cillian há sé an amdúin an cóir a chuitimh, agus táhíí na tíre a chiamáil slán sa bhálta. Oscail do bheabhar, do raibh tíre, tarlam agus fanlam.
Foglón bhile Danny McAdee, nach déal ílis le hanam, a hí cécho táchta sa háise ó mósa is baint do iontu dúchis, sa le chuireach fé créan na ciletó. Há búireach is nascaran ar an láinse, a déan cho fada sír le chaimse na gelteach. Canna hef in einem dé go molfá da eas óg na héden an nasc speisialta sin a ligint le seo. A seolta, a orda agus a machtar imirce. Be ceach me mist I mulla is a mala da eas óg na héden an nasc speisialta sin a chimád, agus fannachlín. Seach a slá na gádantlo, sna chéan Airfort timpel na láin. A chian. Is fear will buntáistí áirithe dutéin an bád bá na hógan tar leir. Ach chuinnig siar go chaimse an gharta, agus an docham a bhí dianta, lan agol túr, agus ar danga. Agus a ghaoin uaisle, dochar an trí múmach a héis rá, mar chíriach uimhrach, ach níat mí sé an gágant, mar cadsa díal I an míist, gan an máint. Fleid Cillian siar se hardíre caiiseach, agus na buntáistí le bheith do bhegansa. Léir a grórig bhfuil cuigelteach na héirin ar a chaidán eile eile, ar dán, agus luas a héin crú a dáin I dachas ar díre piacachtíh. Sinne clán chú cholan trean, is léchar gránne bhail. Is táin chinuint inis fóin héin. Chinuint? Na ngáil. Gwna mahagah. Alocht éisteachta. Mé sé náins is am chuig bhína déagríis. Rivan nolig be má iPhone nu agus a disco an chlochas mú ar má fáidrínsa. Ach ní mar sinna bhí go bhirt chalín ar chuís lam hí. An bhean nó go bhása is í na colla ar ráid in na bhlá lia agus Aoife Johnson a bhása héiste sé úra chuig déag a chaha ar ralaí. Uaid go chuile blian dá síl, go nina diagrástar. Lua cuilte údrás na Gaeltachta. Ach bhí glán chalúnt go crí go trí post a go namara an ceantar Gaeltachta is smúr sa tír. Lua Rory sábhailteacht, ach ra Ashing Murphy sábhailte is ag siúl ag ceithid a chlog sa trúna. Lua cuilte na cólachtaí internaisiúnta, a le rá bhíonús dógur Twitter, Facebook, Stripe, Amazon, Argus, Intel, Spotify agus Microsoft gomach postnaí á gálas na gólachtaí. Cruaton cantal is crá crú, ach tá rawa ní sáraing, an eisiimice. Láhad cónach faoin Ghaeilge, ach ní dúirs cúla cinna támid. Tá pobl bríomhar sa Mosiel is grúpa bunaíodh go haidhí le Ghaeilge, gan trocht ar na pop-up Gaeltachtaí. Tá scum na bostnaí sa Mosiel, tuairistil de €100,000 ag grint aisteóirí Ghaeilge. Trí erid gnáthúairistil aisteóirí na tíre seo. Gur é túris.í, daide 40 efigach planna le tanga as le chéad bliana go bhar droch chuníalacha Ailbhe. Tá locht na Ghaeilge níos as thar lear, meach bocht is céile. Lár mé fin gur sláinte is níl brílan go bhealsó se agus na dochtarí is altarí óga ar fad ag gimocht ar eisiimice. Den nucht an an post gonneach os cin chéad dochtúróg ón tíir seo ar eisiimice gon astráil ag fiche dó. Ordú cearachod ceithid faoin géad ó fiche 80. Cén fá? Pá íseal aspa achhuiní agus droch chuníalacha Ailbhe. I fiche mí déag tháinig tríche daltú le chéile is Sydney agus tachracht acu go rialtas na tíide seo. Tug cúschuin hecht doáile. Gur ar Indeed.com túairistil go €8,000 is liúntas a lumia go 3,000 a ein altarí san astráil. Sa tíir seo? Tíocha 4,000. Céir dan páisiár a chuilte? Lua cúnach postaní le fáil. Der Ireland Central go bhfuil na daoine an, ach nach bheilin na postaní róg, go ar ticheocht pá is cumraí gar chéirmacha. Lua cuilte an cailín ciún, ach nach má greid a Gael Linn ciún hain go leir eisiimice le aitheanta sa áils.
Tá sé bhíle múntar as a tíirse a gobar thar lear, a bhór sa meán ar thur. Dar críomh lipringe chimsíochta bhfuil tá fúscailt na faibe sa meán ar thur. Cuirtar árasan ar fáilthóp chomh mála áireachas láinte agus faoi sibh cánach. Cán agus cáne tá rumpú seo. Thug méamh san bhíú arún is flécursí sláinte sa CLG. Dar críomh edagórs marachtála agus edachas is rinne mis carsís ar chuirsaí Ghaeilge is fochtiasta. Duine, imion agus imó, ísóg na tíre seo ar eisiimice mar sí an ráha is áirí. Mula nóige, suca sí, ní imó sí, agus a lochtéisteachta bána sí. Gur míle maithagaí. Agus na dyrru fi'n sio, Iarthuaiscirt le Nuacht o Orainn, Ailbhe, Comórtas, reáchtáil, dyrru fi'n sio at sasta cwrdiw yr anamsyn sy'n ys narf o'n jant yn dŵs o'r hyn i ddaddas a arw bai o wrth yna Ailbhe Ó Monacháin i'n eisiau. Mae'r siantar dyna, ffanag o dyna mara, Roman is comóradh Chadhain was good. We should have a foirne feel was comóradh. Could be foiled to ndéantar it's comóradh in the social was a coronate on the road foiled to mhór or bhliain a Bliain. A cháirde deirtu nach choléad tidsan mar de hinta hain. Cifá ymach daoine óga fág an na tíre nar tá chulahórt bhainlob a teo. Tá ceangal an láidir ag éireannaí leis bobbal beg asar fáistúid. Tá ag daoine ce leisiú agus má bhfuiln tú bleidir chune tá seans má gúil aine nó gcuil acu ar chuna cíd tá sa tain. Rud tá níos fearr ná bheith a éonran I ddíd a bhád a géin. Tá cór na gúrsan fós be agus túr modéire a chéile. Tá crack is sprís nó daoine gan trocht ar bhlathúlacht. I chéan, cínte tá sé fónail ag daoine óga a mála ágáil le gáil teistil agus an dán eicáil, ach ní hin eisiimice. Tá sochaí New Hampshire agus Eltang sa tíise, mar lua Thomas níos túisce. Tá cearta agus suúr sé fersa ag daoine, go háirid ag daoine óga. Nach chfuil éire ar I tríú tíre sáte agus ar dára tír is fearr ar dán le marachtáilte, de réir taide ón na náisiúnéitiche. An ads, lua tusa postnaí a gáilis I nghailteacht an mara. Ach tá méadú tacaí I ngach Gaeltocht, méadú tacaí ar postnaí I ngach Gaeltocht, de réir a túris de bliain a fáilseocht I nnéad. Tá cean chun na rátaí carolta is íste ar dán I teáin éireann, an náid duine agus an náid stát. Ní chluise tú éon túris faoi léocht ar gasú scoile le gonaí móra mar chluise tú faoi America. Cínte níl an Hampshire ain atá Monday Beach. Ach tá muid a tuiscint inis dí a ní gur sáil tú admuid ó híomh cuasaí aró éire. Bear bhád a bheith in teáin éireann ná bheith sáiníd heach ag tuilte tobasteach in Sydney nó níos meas a fós spéirlíní in New Orleans. Tá struchttar an dain faoi thochaí na tíre seo. Struchttar a bhfuil daoine eile I dtír eile gcomórradh leis. Sí fír na scéile cháirde go minic a chluiseadú daoine rá gur réil siad ar eisiúáile le chlán a thógáilt. Tógáil bhá mar a dhearach má mó. Is tíd háhaid a híchan tí tíise. Cuinéir, ní le chogaíocht ar siúil sa tíise, agus ní le bhrúáin a bheith páirteach I bheachta tearma ar a tíbhealach an dán. A cháirde níl san bert beón na baistí cit an ágam héis na scoile. Ach tá maith cínte go rud amháin. Béimiise fánach Somália I mo hírín bheag hain. I gimmar tomáin ar a deir seachtaine agus bula me siirtí sé íchi des áran. Béidir go bheith neántib a bhainte na ceanróid. A cháirde tá sé léirí ag Tomáseine go ceann na córas éidechas is fearr agus is fér san Eorpain. Spáin cuiteigh go laicheada an bháid bháin caite agus fostíoch go flúirseach. Agus láir me sé faoi bhain taiste na tíre go ísó go léinne. Tá sé réhiilear gúil síl na héir an Africa, agus nach an eisiimice an ráis fearr go ísó na tíre se níos mó. Cét sláánna tá cholín fára céimeis. Nach ad a bheith an rá éidechas, an rá fostíochta agus an rá síl is fearr chá maithre mar é óganach in éireann léinne.
agus é deire I chilíonn. Is glacadh na criceád bhunaíodh ach más glacadh ní féarach. Gurmad. Ok, chuir de tugamid sosanis agus ligamid is na moltóirí dal amach feig cúpla nóma tá cinenne dachar le déanamh agus búlaigh mé an clogín a ríis nuair hagann siad arás. Gurmagah.
Cé chuirde, tá mí dréig a ríist. So, rinne mé dearú na agus mé gospel na díospóireachta na dúisina agus na rudaí beaga eile a bhain na homóirí a luath. So, just mar ólas tíobh an trí éar na críochnaíonn sa dara áit so, fáin siad €250 atartha, fáin siad tastas in fráma agus fáin siad bán atá howlann sin chomá. Don té a bhuain, fáin siad €1,000 agus churn isne atá an sin, fáin siad bán agus fáin siad tastas chomá. So, tá roinnt nuachta is tócha ag a Fhoras ó Cníle atá té fíorlam an so tá Fhoras chun an tora a harting don céad díospóireacht son an fanéil moltóirí. So tá ag búlabás mór in isis tá Fhoras ó Cníle. Díomh chuirde. Well is dóigh gur thús le rá gur bhain muid an solta sin. Bhí an caidan duchréite man sin agus go bhhailm Craobh Díospóireachta leis an chéad ar an iontu atá seo nach dúir se bhulabás allhar an chéad sin. Tá sé deachar ag an gaidan seo nach féidirn ach fud na mána ranú ach méid an ráte bhí posta an cúigar an híos an sin agus ní mór an a bhí idir na foirne bhí leabhart an sin trúna. Bhí an taide ionach maid go rinne, bhí sé bríomhar, bhí sé hópáisianta, bhí cumas grín le brathán agus bhí an caiid an bhréignú duchréite ma idir chunne thug si bheith eistearmuid agus leanmuid sibh idir cóín par céimeis go dtí mollanóige bhí muid si bheith leannacht anúnagus náil agus bhí rinne sibh sars ar job agus beceart goach gaile an amródúla as na chéad an agus go bhfuil cé go bhar si bh leabhar faoin eisimirce tá an caiid an Gaeilge agus Severus tá teachta níos san glún seo ionintach sáhaite go Gael Linn agus go na Gaeilge is dúirú bulabás mór ionintach a ríis go seo. Mar an luama ní mór an idir an chead éan agus mar a dúirtainna go na moltóiríonn sin ní rá aon ligachtaí in áide in éon idan a bhí a caiintin seo trúna. Méid sin ráite bhí ar an duine ranú iad fud an ranú agus bhí muidir réon sto í heas an idirn seo meach beagán de bhar caiid an bhréigna hin áide bhí siad an láidir agus ansnásta agus bhíidir an bríomhar agus passionanta in dúir sibh bulabás allmhór go bútóirí an báta seo siad scailfeim si chéan. Cé chuirde. Fair Bliain sin do scoil chuimsethe Ciarán agus chomála sin mar a dúirt Fergus is ard caidan díospóireachta a bhí ann agus idir Gaeilge coláiste mar a Pobalscoil Ghaoth agus coláiste Craobh be ceartaí bheith cóbráúil as an taspáintas agus an caidan gur thóg sibh go dtí an Craobh seo tránána. So tá sin ann in isis bronna a dhéanamh ar na foirne ar fad, so iarime ar phríomhhaimimeach Gael Linn réimeann ó Ciarán dal howlann sin go dtí an cathaoirleach páirte ó Ciara agus chuig Ailbhe Ó Monacháin agus bronnamíd na dúisina in isis ar na foirne. So na foirne ar dúis a chríochnaigh sa dar áit. Chríoch ar tasnóime le Gaeilge coláiste mara an tin mhór Donnacha Cian agus Cillian agus an múntóir a bhí ganas an sin chomá Ailín í Craobh. So má haon sibh howlann sin, búlabás mór dóibh, tá darabháin one for all €65 an duine ann-díobh fráma agus bán chomá.
sin gohúdach agus búlabos mór arís do Gaeilge láiste na mar. Gohúntaach, gléimiid an dara an isis, Pobalscoil Ghaoth dagan í cúis, Cillian Rory agus Cuáin, agus na múntóirí bhí ganas an sin chomá, Jeanette ní rian agus Maeve í Anafin. Agus búlabos mór arís do Pobalscoil Ghaoth Dobhair. An is aigidí foirndí coláiste chuirí mhóra an spedéal chun na Gaeilge, Tomás Cailte agus Glasna agus an múntóir bhíon sá Katrina ní Ghaeilge. Katrina ann. Búlabos mór arís an sin, a coláiste chríomhar. An isis, tá Craobh Díospóireachta Uí Chadhain, fethe trí gléigme isis Maeve, Cuimhe agus Nance ó Scoil Crimseach Ciarán an Ceathrú Rua dul síos agus an Corna Áil agus tá Darabháin beag airgid an sin díomh comá. So, búlabos mór an sin, go Scoil Crimseach Ciarán an Ceathrú Rua. Agus rinne darúd an sin an múntóir Rian Bernach, so fair play do Rian Bernach comá a bhí ganas an éireann.
Sin gohúnta go cáda bhunaíodh mór a ríist an sin go scoilcuimseach cléarán an cethra rua. Anis tógamid sosa ar feadh cúig nómad an sin chun na báard a réiteach don díospóireach sínsir, so tá snóig an díospóireach sínsir anis díreach ag go leabhar 36. Gur magah.
Ok, cháirde, tá míid réig inis don dara díospóireacht, seo an díospóireacht sínsir, so just cúpla rud le rá gom rih ré a rís cúla an chud is módíomh an píosa cainte a bhí gom ag an tasach so ní gádam dul tríd sin a ríist. Just iarime aine atá nuas sa seamra, go nena siad mócha na goháin nu a laiad iad a chur silent. Rinne mé darúdar sin gana bheith tús an díospóireacht darnach mé héin, but buich sa dí níor bhúil sé. So just chun é sin chur a gcuoine díomh gomach na goháin móchta. So tá fáilte roimh fad go dtí an díospóireacht sínsir seo tróna, ceithre iarrainn os ar ggórann seo agus chur mé na foirne sin in aithne díomh I gceann cúpla nómad. So sin rúnatá ag na foirne seo hanis, sa díospóireacht sínsir seo ná tá stát aontaithe vericá ag cosint an déan leithis. So sin an rúnatá ag na foirne seo tróna. An taon difríocht atá idir an díospóireacht sóisiir agus an gceann seo nó go bhhain na thomóirí fad nómad breise cainte. So it's ceithre nómad cainte atá ag na foirne seo hanis. Búlaigh mé an cligín a ríist inig trí nómad agus búlaigh mé a ríiste ag an gathú nómad. Agus mar a dúirt mé dus na foirne sóisiir roimh seo, just mollim se díobh críocht nu nó bhór chuid aragóntaí i críocht nu díreach ag an buinte nó just díreach inig an cathú nómad sin. Gan a bheith dal a raig níos fuide, mar ní féidir lenar garda na moltóirí hias an sin, éon puintí a thortaíomh ón cathú nómad a raig. Agus sin a caint fé na moltóirí sin tá panéal de cúigar ann, Fergus ó Cnéile, Máirín Banní Mhórí, Áingean í Glinn, Liam Mac a Bhuir agus Gile Íos an Íomhhaoinig. So búlabás mór dá chuid moltóirí. Comála sin, leis an díospóireacht seo, tá sé go húntaach a bheith an stáide leis an martatá ma heh yes an sa. Seo díreach an teh yes an stáide tá caithíreach Gael Linn, páirigh ó Círa ann, so búlabás mór de fáirigh. Agus comála sin tá an íchaintóir den ihe nocht Ailbhe Ó Monacháin. So dainge nach raibh sa seamra, ribh seo a haníimiid Ailbhe ón telefís, nuacht RTÉ agus nuacht TG4 agus tá míid fíormhuíoch bhfuil Ailbhe I láthair ling inach. So búlabás mór tá Ailbhe agus beidh sesin mar caithíreach I gceann cúpla nómad. Ribh sin an doséin duine is mó sa seamra ná an doséin go méid a dul chun troda an an stáidse inis agus ceithre iarrainn atá ann so chur mé na foirne sin in aithne díomh, foirne coláisteach mhór atá I bhábhar an rún, chuirigh fáilte ribh Domhnach, Líse agus Óin. Fuair bí an céad iarrainn atá I gcuine an rún ó Pobalscoil Ghaoth ina scóirí cúnta le Garman, chuirigh fáilte ribh Clarice, Éire agus Gráinge. Fuair sí coláiste Irial ó Ballymhuoineachán cúnta Bhuoineachán, agus tá siad sin a ríist I bhábhar an rún chuirigh fáilte ribh Ábhín, Mhór agus Isabella. Agus an iarrainn Dearnach, Gael coláiste mara an Tinmhar Mór an dara iarrainn atá I gcuine an rún chuirigh fáilte ribh Andrea, Alex agus Rónán. So, fága mé sibh inis a cháirde in lábha ar íchaintóir Ailbhe agus chuirigh sesin na caintóirí in aithne díomh duine ar gcuine agus iad chun labhart. So búlabás mór ríist, dos na foirne ar fad ribh go dos nómid agus an sin gléigh Ailbhe ar an céad duine. Go maithfid do hamas agus tá fáilte roimh ag an dara chuid, tá muid go leisteach an nasin sa ranna tromhhéachan a dearú daoine. Ní hé nach ró an chiad seisiún ar chaid am céanna, tá muid go leisteach na sinseir agus asúil go mór leis a rún ionta tréithúr a tas ar ggóir. Merice gur bíad is an eisiam le sfeir den déanlachas agus go leor an sa teamra a bhfuil a dúra í héanach go freisin an a measc ceithre iarrainn atá go le dhéanamh na Haragánna. Mar sin de gan tíadú moille chuirmuid tús leis agus chuirmuid fáilte a bheith uite chunamara rééis an chiad iarrainn coláisteachí bhuide
spidal agus an chiad chantar leis a chais i enw chuig í fáilte a bheith ghaunat ní a harta. Cháirde, tá fásin ag daoine I bhfeile na chuir stát aontaí Mheiriceá faoi chuile bhia. Cogaí an cúlú eacnamaíochta, tarú éráide, Geart Brooks, na Kardashians, ach, nach chuid stát aontaí Mheiriceá hagann sa gabhar I gcónaí orainn. Pruitigh mai imperiúlachas sa géad chogadánda agus fasistachas sa dára chogadánda. Mar a chuiad ní bheith comhéantú ina chéasta an agus siad atá an na grán taca ag an Ucrain. I cháirde, tá siachán damhanda I bra ar I gcuí I gcoislíonn stát aontaí Mheiriceá an déanlas. Tainneach telling? Nó ná tainneach. Smi sé dáwnit captain cholas a chríhuire, sa ma héint murin son arún go le déanlas a chosint ag stát aontaí Mheiriceá. Tá sé go chóram orm sa sain bhíú thuirt ar arún, sa tin pléime chuncheap an déanlas sin, sa mar a chuirtar a bhaim sa stát aontaí. Lara lí sé líb faoi hábhacht tíir se cainte go háirit na meán agus díra ón ar mhór obair stát aontaí Mheiriceá I cosint an déanlas go héidir náisiúnta. Nis, an nachlicht. Níl mud I duine neamhhím go nám tá hart. Bhí ná mar humpla. Ach tugaí faoi dearachlan gur snam sé láireach tá bríir tá. Rud a ágan go gamú díriú ar I gcuí bhfuil an déanlas a chosint ag essa faoi láir. Is téirmo politúil a stát aontaí Mheiriceá. Is téirmo tíreolaíoch America agus ndéantar idir gealú idir a dáhéirme faoi mar a chunig mud sa mana. Make America great again. Is tír mhór bhílteach I stát aontaí Mheiriceá le déanaar 333 milliún duine, agus tá sí ar cheann go na tíre is saibhre ar dam. Fréimhí sin réigeis tá focail déanlas agus is cóocail atá an. Démós a chiallaíonn daoine agus cráteos a chiallaíonn rialú. Sin na daoine á rialú hain. Agus an choisint, focail cuachtach a chuim sin carnacht, cordis agus cóbha. Más a cosint a táú tuairt aire nó a taú le duine nó le rud. Cosníonn an mhór I leanaín, cosníonn an mhó an lídín, cosníonn an té tá láidir I té tá lag, cosníonn an déanlas an duine, cuma céad hain. Tá déanlas Mheiriceá cúdaí sa munreacht, bunreacht sin mórach bhfuil measar ar fud a dam. Féach a chéad lasú a cheadín sír se cainte, sír se creide agus cad tinóil. Táin na dára lasú cant gur féidir le daoine gonaí bhena seilah, agus níl muinte na tíre hain ar éon ocail faoi. Bhí tuairimí láidre ag Obama agus inis Biden faoi seo, ach tíad an mhóramh a aros a lasú sin agus sin iad principal an déanlas. Tá dlíche éagsúlas na státalog ach ní hagann siad salach ar an munreacht. Bíon táchan rialtacob bíon tean nach chraach na bhíon smúide gearra máirhaint a sa ggóras bhótala, ach tá an córas sin an le go me go ag choile stát. Má tá an déanlas lochtach, smar eall bhfuil a duine hain lochtach. Sa náit sa bhfuil a duine, tá sans, fua, éad, crábhaireacht agus goramíocht. A chó sa chuine sin, tá trúí agus tuiscint, ceart, cór agus cosint, agus sin iad bonchlocha an déanlas. Níle léide go rudan is tír taringri, tír gan locht. Ach nach fearhád a déanlas, fiú mátá lugaí an. Fech na Afghanistan as bhfuil cosc ar chalíní agus ar bhrá páirte ghlach sa síl peibli. An Rúis áit bhfuil i deachtóir Putin is seola na mílte fearóg chun na máis san Ucrain. Cuoinnig ar a méidsin, na a bheits locht ar asúra is sciala ar a gosint íon an stát aontaí Mheiriceá ar a déanlas. Garmagaí. Gur mí maigad raunid thús bre chorthugad leis an áragon sin go bhfuil stáit aontaí Mheiriceá sam mar bhar muideadú a cosint an déanlas. Rahamid siadú jas men scoil Ghairman is fáilte mhór an dara scoil is chundáis sin an éirí seo is inis cóirí agus chuirigh fáilte an chiad chaintear le choranéad an arún clarís ní chrothir.
Tá gcuirg sibh an ceist arma chuirde, céad na hairithe bhó a chunig mé stát aonta bhearcáil le lima híal. Le rón ar an buinte buise faoi cheabhán mira Trump, faoi choréibí for éigeanacha, faoi agódí i gcuine gin bhilta, agus faoi choní. Is léir domsa chuirde, go stát aonta bhearcá ina chéar thuúil agus ina freisach cheart. A carthéalaigh a bhótóirí a lucht an rasóir agus luchtéisteachta. Is mis a clúris ní cóir, captain na foirne Vans go Gorman, agus tá mé hain agus mé éireann go lán i gcuine an rún incredta seo. Go stát aonta bhearcá ag cosint an déan leis. Níl stát aonta bhearcá ach ag cosint córas atá luchtach, mí chorm agus neamhghain lethach. Crenim muid go láidir nach dug an córas déan leis bhearcá chorm na féine do ghuine ná jóirí. Ligdom mé ar na chuir nach na díbhanach do chuirde, agus sam bhí nua chuirtíh ar an rún seo. Pléig mise struchtú an rialtas, an chiníchas duch dagan, agus an sco acma. Le rog éan ní élan an sin, faoin gléinrant, faoi bhrústocharí agus faoi rán na man. An sin, chuir granan ní alí críg láidir len ar gcuid argóntí, agus musclúigh sí spéis anmh, san Reagan, i dlita gunní, agus idir chaidhálacha bhearcá thar leir. Ní fáidir go mbeidh sé sulla ar chuirde, go bhfuil mud ag péile muí leis, ní déan leis. Tá an rún seo ag plé le stát aonta bhearcá. Tír atá site idir an tagan Atlantach agus an tagan Ciúm, a ein mínt mar phoblacht bhunaíodh dúil. Is son ina cosint agus cuéimh nua chuirde, agus is é cíal cheart an focail déan leis nach chuaic na níní. A scríonn sé ó seanach ó gréigise demos agus Craobh, a chilíonn daoine agus rialú. Bhunaíodh lucht an rachmas na stát aonta. Chuir an bunraach le chéile acu, agus bhí sé mar aimime an lucht céine go gcuin nófií an chuaicht i measc na dtíornaí dá lim. Chuirc ílach ar muintear na háta a how luú dhéanamh orthú féin i ggóilteoir nua na budirí móra. Buineach úsáidas na focus savages agus redskins i gápéisí rialtais le chuir sí sa dhéanamh ar muintear na háta agus an trebanna á túla céine. Tugann na himachtaí seo solach ar bhunfrinspeil an déan leis. Léir Starter Princeton nach bhfuil cuaicht ar bit ag náthránig na stát aontathe. Rinneach anna líist ar níos móna 2,000 bartas fáimhlí, agus tá sé tagad consolas go bhfuil tionchar súntasach ag lucht an tefris. Sin úsach man na tíra. Mionlach, thart ar def an géad ar sé an leis. A chuir de Gael, ní hain ine é ach bhfuil an lábhín nuachtar ag mionlach na níní, bud ag mhór na polítíochta. Ag dochas a ggurchlíonn féin, seachas bheith ag spreaga an déan leis. A chuoine úsla, chuoi nófar go Joe ar cheucán na thuachtar anachta 2016. Nuair daig le Hillary Clinton níos mó vótaí a bhaint amachtaí hain, agus nuair nar tehachaí. Chuir líadúirí an chaláiste tehachaán brú ar Mike Pence bhliain de rialú bhunaíodh dúil a chealú, agus ar deire teach Trump, magart olmhór ar dhéon láthas na tíre. Cuig nóid mé nach charda ar ábhar a chuirn siar mé. Ní féidir a chéine ach bhfuil aonas cinníoch sa tír. Tás gúilt mór sa tucaí agus ní maithan rud é seo do chóir déanaach na tíre. Déanann siad breagnú arthú féin a chuirde, mulann siad an saoirse agus comhananas, ach in áíre, tá sé ránig de chinine date imimethe agus faoi chuis ag an ggóras céine. Cuimh níí go léir ar George Floyd a chuir combáis i ggóliúidir na bólíní. Mar féidirlinn bra ar na pólíní, mar orsa chosint a stát a chuirde, chun is gur féidirlinn a rá go na stát aontathe ag cosint an déan leithas. Leannig ar inis ag caint faoin gamaléireacht, agus le ar gráine an sin faoin ionsaí cúdata a rinneach le gard. Dúirt Abraham Lincoln go dteag deire leis an déan leithas ón taobh túil amach, an bhfuil sibh ar aon inta lum. Gur magah. Agus pointí maithe deantaí agus trethúil mar dúirt meid tús a comórtas na rún seo lig ionta trethúil agus iad a buint le cruasaí rathe ar smuinte muidir tléocht a Harlaí America an teachtain seo agus Clarissa treachtain sin ar réalathe gonaí agus léime éite an ar maidín nach duine a bechiantaí leis an achtar gonadraachta a bedéanaí ach madú a State Kansas mar sin de beidir gohfuil a ceartaigh Clarissa agus gohfuil na stáitianta hí na ggéarthúil. Gur maigad agus rahamid réana sig an chiad ar an oltach
Bhfuil ceadagam bheith clínte agus builú basahart an haltaí. Tá fáilte mhór raibh an chiad chaintear is choláiste orainn seo ar son arúin chuig í fáilte raibh Ailbhe ní chealaí. A bhultóirí lucht an rasra agus a gcuoine úsla. Is me se ábhí nó chláiste oriail agus a nocht bin mé féin agus mo cóglacíthe, Mairead agus Isabella ag leirtear son an rún spéisiúil seo ghfuil na Stát Aontaithe Mheiriceá ag cosint an déanlathais. Ó tharla go ggéircim na húcráine go mór a méil an phobal faoi láthair. Feictar domsa nach bhfuil am níos fearr le tuairtring rún seo, meallar an takeíocht atá chur fáilig na Stát Aontaithe chun treidir son an déanlathais. Tá sói mé le san bhíú a thuirt ar an rúnatáid ar chamáin agin na nocht. An sin, pléhí mrid rein statisticí a bhaine le déanlathas agus na Stát Aontaithe Mheiriceá. Ar ball le roí Isabella ghfuil na Stát Aontaithe Mheiriceá ag cosint an déanlathais ar bhealaí éagsúla. Beag bannar na dúislein na tála sáú acu i láthair na hurra. Tá. Tugan an focail tá le fes, ghfuil méidir cainte sa caiúsán ar an am láthair, agus ghfuil le nuna ceiste gas fasta ó hibh arbeit an déanlathais. Is anan na Stát Aontaithe Mheiriceá agus phoblacht bhunach tú chónainach in ócé go Stát. Stát déanaach liberálach is an na Stát Aontaithe Mheiriceá, agus í páirt Harbheith tábhachtach ag an dír I bharbeit staril an déanlathas nua aimseartha. Déanlathas. Cad is déanlathas ann? Chun an ceis seo a ragart I gceart a géine úsla bheadh seacht in dí orm. Ach sulla múlan téim chréise bh leg, níl amach an léirgos generálta a thuirtear an déanlathais, mar a bhíú agus mar atá nniu. San bhíní tú an déanlathais ar go leor bhealaí éagsúla. Ach go bunúsach is an déanlathais agus córas rialtas in a rainníon daoine a January trí bhótáil le thuirsta bh dearcán. Is córas cór agus cóthar mé. Tíon conceap an déanlathais có fada siar le dréibh sin na seanghréige, mar atá le feicáil is gríomhní na bhallsú na mór le rá ar nós Plato agus Aristotle. Dúirt Plato é féin, gur bé rialú ag fear olc an phraghas atá le héic nuair an neantar neamhhar de chuirsaí febli. Nach díal saonta sé, ghfuil an focail déan mar chraoláir an déanlathais. Tá focail eile mar seo, si sin déan cheara. Duine ar bhrail leis mai a dhéanamh de géine eile. Ar nói tháinig fás agus ferbert ar an déanlathais, agus rialtas na cuishaintear. Faoistear na cuishaintear ar waithe leis an gishaintear I bhocail fear mór déanlathach Abraham Lincoln. Níor thosaí déanlathais le sinú nó le glacadh le frógar na saoirse. Ní le cogadh na saoirse. Ní bhiú leis an géad dearcán uachtaránachta. Dar le starí Harry Rubenstein, thosaí an déanlathais cóluath is ar éirí George Washington as an uachtaránacht. Níl déanlathais gan lucht in áitir bí, ach níl ilcríoch ar domhan an tantartach san áireamh, nach gfuil tionchar bhunach na Stát Aontaithe nó déanlathais na Stát Aontaithe le feicáilein. Ag cosint, an san bhíú a thugtar ar an mríthair cosan ná sábháil a bhfuil nó ansaí. Tá tionchar nach bheag ag na Stát Aontaithe Mheiriceá ar thiortha I le an domhan, marheallar a méid, a géanra agus a cuaachtaach na méach. Tá gá bhealach ina gosnaíonn na Stát Aontaithe Mheiriceá an déanlathais, cosint éigeaníomhach agus cosint gníomhach. Bhain an cosint éigeaníomhach le ferbert ach na méach tíortha déanlathí, agus takeíocht de thuirt de institútí déanlathí. In aimsir na Craobh a actar an cara fearr, agus léirg na Stát Aontaithe gur cara iad a chuideann na tíortha eile ar an aistir a drón déanlathais. Ó thaobh cosint gníomhach ní fiú fódarach timpeall ar an scéal. Is old an saoil ghfuil curthaig a malú agus bagart ag na Stát Aontaithe maidir le cosint an déanlathais. Agus is tóca go mé lucht an rasra, ag leirt fiancé san Iraq agus in Afghanistan. Ach ná Jane Jarmid, gur tugu armlinn an déanlathais ar na Stát Aontaithe le linn an dara cogadh dainada. Tá sé seala feicáil a réisiniu, agus na Stát Aontaithe ag soláthar an méid is mó armed an Ukraine, chun cuidiú lo treidir ginne onmhór tíornú. Aithní méid nach bhfuil déanlathais Mheiriceá farfa, ach níl sí gan lucht. Táim lán cente go éon tóg sibh lom nar dearm, ghfuil na Stát Aontaithe ag cosint agus ag chur an déanlathais chun cin ar fud an domhan, agus ag ceithre le tíortha eile choras déanlathach a arbeirt. Níor líon bannacht ball a gréibh mar sin, beartar ar bríthar a dhéanann na Stát Aontaithe Mheiriceá, gur maith go bhséisflam. Gur maithagad a éhín agus me leisceil is de anim a bhuaimniú contrailtin sin. Ag an thús, rahamid go locáman a rís agus bhí sé dogan an sa chraobh hóisir ach chuig í fáilte raibh an chiad chaintear ó
an lá carman ó ninver kilwantain gomneiskel in tinver mór an sin kamer le rashe grangan í tírólas. Chiad chantar leis rún le breag nu anu a rún Ailbhe Níaril. Ní lia duna ná tuam. A cahirirlí a bhfuiltarí a razor agus a lucht iarthuaiscirt ar fad. Is mis an dre captain Gaelge na mar agus mar aon le a hostglóirí Alex agus Ronan a leiróí ar ball. Tá man seo nocht chun leirt golóidir. I gona anrinn se bhuideach seo. A dur go stát íon America ag cosint an déanais. Leiróg muid go solardíb, le galóir, fiorci, féine se, agus réim se lehan samplaí practicúla, gwil i lumad bailí nach feared an rás seo in éoncur. Tá spánaí misisiadíh, gur daoine agus córis a cosnaí an déanachas, agus nach fear seo is státaí an America. Leiróí Alex, nach bhfuil an déanachas á chosint ag státaí an America, ach bhfuil sé á tharú ar bhein leanúnach acu. Agus mín Ronan, nach bhfuil an déanachas á tharú na státaí an féin, ach bhfuil ionadaithe na tíir sin ag scríise an déanachas ar fud fad an dain. Ach gan hilamula ar san vinú. Tá an focailtá in úsáid sa seo, a léiríonn gúla na ceint faoin aimsir loithreach, sa fithe héanú is, agus níl aon aimsir atá caite nó eile. Ar discint ar stát íonta Mheiriceá ná an ceantar tíreolaíochta a bhfuil chuig a státa an trasna an Atlantic Wen, a bhunaíod mar feiblacht ar an gathhrú lá de méúil seachtar sé. Is onan ag cosint ná ag taú ag cuamhnú nó ag treisiú. Agus is aird atá gceist le déanachas, ná córas rialathe, a bhfuil, cuacht agus smacht ag duine an. Bíad sin godíreach nó trí eisrí tófa, atá onadíoch, chothram, agus fréomthe a gcearta déana agus cohanis. A bheocha leile a dhéanaúis le is aird atá rá ag an rinn seo, ná go bhfuil. Go agus cuacht na néine á threisiú, an Iarthu agus á chothú ag státaí an Mheiriceá, agus bhfuil cohanis agus cearta déana fréomthe an. For air, mar a léiróig muid go solardíh, ní fear seo in éoncur, agus dá muid glán in an rinn seo dá bhór. A chuirde, conas is féar a rá, bhfuil déanachas á gosint ag tír ar bith, inar féidir le gona a cheannach, agus daoine á warú nar nachmá le cinenne atá tóga acu. Agus is sampla seo, den cinál iompar atáirsú le státaí an Mheiriceá ar bhein léithúil. Tóg mar hampla an bucail óg 6 bliain a díos. As bhfuil arthur ar a winter caiicí seo hin, agus a dá gurtathe go donna íon ospidéal, agus ní thrí himpeiste, ach gin gnó. Seachairde, bucail óg, 6 bliain a díos, ag scuile arthur ar a winter. Tás nach raibh sé sásta, glacadh le cinenne nó trígan fánach. Agus ní heisceach é seo in éoncur is státaí an Mheiriceá faoi láthair, mar bhí níos mó ná 250 sa bliain fiche dó, inar raibh arthur scuilte a scolanna na tíir sin. 250 sna scolanna a bháin. Agus níl an sin ach an ceann ghail an dacrocht, an óldíh mar hampla, go bhfuirítar beag na 50,000 duine, trí lámha goní sna státaíonnta gach bliain. Ní gádam ach smaoinmh ar an anganíomh a tharla i Los Angeles ag an deir seachna. Agus arís, chuala mar faoi anganíomh eile a tharde maidin in é. Agus inis tá gonaí cóflúirseach sin, bhfuil madra in an duine a bharú mar a tharla ar maidin na státaí an Mheiriceá. Buin cuid wat in airgan sin le díaltas, agus aspa massa ar an déanachas, agus cían fá. Mar níl mass madra ar an déanachas a tíir sin, an main níos nó an mar nús, mar tá an córas rialathe barista, agus is córas rialathe a chosnaí an déanachas. Tá a lumid stát nach bhfuil na cearta déana, tá golóir fáibanna le na cearta déana is státaí an Mheiriceá. Tá a lumid stát nach bhfuil na cearta déana is banúsaí ag an bobbal LADT. Tá golóir stát eile nach bhfuil bun cearta ag man ná, mar bhí cinnti tóga ag an level is iarda nach raibh déanachach in éoncur. Tá a lumid stát eile an cnéchas le fecail go furlahan, brúidir le cnic na bólaí ina másc. Tá aspa cearta ag an nimmerchaí agus tá níos mó na defan giad an déanaar an sin ag daile le buchnas, agus leanan an listaise ará is a reáchtáil. Is bun cearta atá gceiste go man seo dhéanaúis le, a bhfuil an déanachas ag bra orthú, agus ní féidir ará, bhfuil na cearta seo ar fáil, agus is cinnta nach bhfuil siad ag gosint ag státaí an Mheiriceá, gur maigeh. Go maigad Ailbhe is Gael Choláiste na Mara gomdaigh Kilwantain, agus tá foinsí deanta go maithegad ar a hamadráis, na sé an chéad orm foirne a
choláiste chrí bhuide agus an dara cantearn sin le na chur na líarn go bhfuil stáit éanta heveraice cosinte déanlahas go í fáilte a an dara cantear Uí sin Bhéire. A chuirde, faoi mar lua ar gapsaín is tír mhór bhíalteach í Stát Aontaithe Mheiriceá, le measc an mór cineacha, cultúr, creide agus dearcaí, idir libreálach agus comádach an. Agus iad a fád a marachtáil faoi éon chóras amháin, an ndéantar. Clarice, lua tusa go bhfuair Hillary Clinton níos mó vótaí. Afach an cuacht ar fad ag gá Stát marach an chóras vótáil sin mar a lua danit, agus níl te sin déanlathach. Agus lua tú freisin gur táú Trump. Se, ach táú Trump go déanlathach, agus ar táú bhhailthe dar ús, níor táú. A Andrea, mar a dúirt danit, níl na Americani ar éon intin faoin na gunnaí, agus maidir leis an buchail óg sin, Cud pinos na tiismóthirí a dag an gunna hart, ní an gasar óg. Díchuib, is mise líise agus láhar mise faoin le an éachtatá dhéanana ag Stát Aontaithe Mheiriceá ag cosint an déanlachas thús ag an mór agus híos ar tála. A chuirde, ringe an fearr leis sin mear a grúige is smasa ar dain, iarracht an déanlachas a chur as rocht. Ach fór an déanlachas an ceann a beár ar Ronald dána, nuair a ringe se camléireacht is Stát Georgia le Linn an Oltáchan. Bhí an gobnód anscopaí a teachta leis le rá leis gur muintear Georgia chun an déanlachas a chosint. An nús ar sin, cosníomh an déanlachas ag an level is orde is Stát Aontaithe Mheiriceá. Nuair a cuireadh an tuachtar an hain os cór an tanad agus nuair a cuileadh ina le gur ghríosa se a lucht leanana ansaí a dhéanamh ar Capitol Hill. Mar dúirt Nancy Pelosi, ní dhéanann an dlí eisciocht Ghaeilge. Tá an déanlachas beo bathaíoch ar an tála freisin. Lua ar gapsaín bhfuil saoirse chainsa cúdaí sa géad leasa gon runreacht, agus is a seasa clás chríhuide ná bhfuil ról criticúil ag na meán hóisialta an déanlachas a chuine láidir is Stát Aontaithe Mheiriceá. Ní hána na sin is an chóra thua, nó an sin. Nuair nach bhfuidir sin sása go túirmí éagsúilcha chleisteáil, dúnann siad síos na meán hóisialta agus plúchan siad go meán hain. Ach ar nóí, ní an nó an é a thosa daoine a láirt samach faoin mí gormaíocht. Tóg an glúiseacht cearta sibhialtas na seacadí mar hampla. Is said na meán hóisialta a chonig mu de lug bás brúdú George Floyd agus na léidse a lána. Tháirg na híomhána sin ord an dain agus chud an méadú a chonig ar an glúiseacht Black Lives Matter brú ar a rialtas. Bhí locht ar a gcóras pólíneachta ach tugadh chun sala se. Tugann na meán hóisialta go chóp siúd a bulú cosú. Féach freisin mar a tháirg an glúiseacht Pride ord ar chearta daoine éiricha. Is said na meán a bhála glúiseacht MeToo neart agus a chud cintaí gnééis sa bríosú. Breanna ar an clás a bhfuil déagóirí TikTok ar Trump nuair cheanna siad suice bréag le haigh slóga. Nach eis a bhí an náire nuair bhíon túfásaíchan gan tún ar bith ag an ócáid. A chuoine úsle, éascaíonn na meán hóisialta córátaí oscailte. Córátaí a thosaíonn is Stát Aontaithe Mheiriceá. Agus mar bhean óg agus mar cheoltóir tradiisiúnta, chuir mise sim san glúiseacht mise fosta. Glúiseacht atá bunaithe ar MeToo a dhéann sa isteach ar cearta an bra san airneáil ceol tradiisiúnta. Tharla, tarlaíonn agus tarló éagóid sna Stát Aontaithe, ach tugtar chun solasa ar muochas leis a géad lasú. Tá mór an éagóid céanna a tarlú i tíre eile ar fad an dain i level a bhád níos massa ach tá na daoine pluachta. Saoirse na meán, saoirse cansa, saoirse an duine, sin déanlachas. Gur magaí. Uí sin Bhéire sin ó choláiste chrí bhuide an dara cantear gur maithaigh do Uíise. Bo go muid réanas ar asca Loch Garman den dara cantear leis
leis rún seo bhréagnú chuig í fáilte mhór le mar dal ra bheith chaintear a bhir dá éire ní éalainn. Aghaoine úsle. Le roinnt blianta anuas tá an déanlathas faoi bhagart na stát aontaithe. Cáilgí clús ar na haránathe nua aimseartha, ar nós Childish Gambino, nó M&M, agus feiceigh sibh go topic go bhfuil tep ar an gcóras. Ach a hirirligh a bhultúirí a lucht a razóra agus a lucht éisteachta. Is mise ar an éalainn agus táman seo aniu conan iarna a roinnt libh. Leabhar Clarice go solar agus go passionanta faoi star luchtach, struchtúr an rialtas agus an scoil acma atá a bhaim na stát aontaithe. Tom cinnte go bhfuil sibh go léir melta aici. Tom féin chun an cléanroint an bhrústocharacht agus ról na man a phléileh inis. A chuirde, tá an déanlathas híos leis an gléanroint. Is éir atá a gceist seo na múnú a dhéanamh ar countervótála i bhhabhar páirte políteachta ar le. Tá ceir céit a tro cuaig taim counters na stát aontaithe. Bíonn tionchar olmhór ag na teorann seo ar folatóirí rathúla an toghcháin. Downit. Ní chatar vóta i mala chochram. Buintear úsáid as gá chlas políteachta leis an toghcounter a bhela i dro fáirte políteachta áirithe. Craobh is pacáil. A rud a tharlaíonn le Craobh le chuirde, na scaptar grúpi ina mín an dearcha políteachta céine acu, I gceantar vótála difriúla, chun an cúta vótála atá acu a laidú. Sé a bhallart le pacáil le chuirde. Brútar daoine ina mín an dearcha políteachta céine, I meas counter an razóra. Se, tein sé seo glán I gcuine bun principal an déanlathas. Ábhain, chuir caolís vótála I le na céite sa toghcháin déarnach. Tá costas ar vótál. Bíonart aitheanta sa haisbáint le vóta a chahabh, agus tá costas $165 ar fás Americánach. Níl an targad sin ag gachtainna a chuirde. Cuireann seo bach ar gcuoine vóta a chahabh. Ina cheamta sin a chuirde. Cuireann brú grúpi nó brústochraí na mórcholachta anbhrú ar fád ar cinnti folatóirí. Rud a hain sa bhaim ar reachtaíocht an rialtas, tuis go bhfuil siad ar muos le hargad. Buintear las as an technic polatóir seo as na brabareachta agus na carúlachta. Léir Clarice go bhfuil an smacht go léir ag ús acma ach na méachta na tíre. Conna sé seo a chuirde? Well, tá sé go homland lethach tionchar políteachta a cheannach sna stát aontaithe. Céin séis córas déanlathas sé seo? Downit, luigh tú an céad lasú, ach tá níos mó saoirse cainte ag grúpi áirithe. Bhí éar úptar an na tíre in an rudí maslacha a ráfaí bhaná, ach táhaigh fós é. Ach nar rinne Colin Kaepernick agóid súbhnach I gcuine ionsaithe ar gcuoine gurma. Cailleadh go fustá bhór. Seans go bhfuil cuimhní ar roinntúí ar an óir a hit an tón as cuasaí ach na méachta sa bhliain gábhad is a thucht. Cuimhníí freisin ar an óir raibh na buinc is sáin agus raibh cúnamh agad uhu. Anis, céim fá go mbeadh féin ar gcuoine agad a chuir do bhliain na bócaí féin a lína. Iní dómh botún mhóra a dhéanamh. Well, a chuirde, is é an targad bon agus bór gach ilk. Dusting na buinc brúgrúpi a cuaig go mór I bhaim ar an rialtas ag an am, trí agad agus brabareacht. Tug a cúpla punt sa bhreistóí de bhela agus tug a gláb cúnta dó bhrithe sa céad toghcháin eile. Iontas na níontas a chuirde. Tug ag tarthall in a bank agus dairigh go hínta leis na polatóirí sa céad toghcháin eile. A ghaoine úsle. Puinte tábhachtach faoi ról na man. Tom cinnte go bhfuil rud ag an cloiste ag gach mach máthair faoin gás Roe versus Wade. An rabh gin bhile ar ceall in riontuá stát. Fanamid ar an lá go mbeidh cothraíocht ag na man. Cosú ar an daid a ratha agus tuairfar le fis go bhfuil an lomid buntáiste ag buint le honcar na man sa folíocht. Jacinta Ardern, Nancy Pelosi, Ursula von der Leyen agus Angela Merkel mar hampla. A chuirde. Níl aon rud níos éifeachtaí ná cumasú agus cúchtú na man. Anis, cuair gráinne go mór le chud cainte agus ag dúnmh lé ar implachtaí an déanlathas ar an dain. Gurb maithagah. Sinní éire gur maithagad éire as de chasaí anna go maithinn sin agus bóca mu réanas chuig an chiad chainte eile ó na holtaí ríis choláiste oraíola agus chuig í fáilte ra bheith mhór ní chairthaí.
I pluribus unum, an céad bhána des a stát éantia as an slú a ceann amháin. I más Craobh Franca agus éirí amach an éar nach éantia. Bhí an spláin clásta, bhí an coshaintear spráicha agus ré an déanatha is tácha. Is mis an réad agus mar luí gábhí ní beluithe, tá mé an seo anocht le cosan de háirt stát éantia America ag gine lucht an rasra agus na ansaí a frit déan le cartóir bon acu. Le roí mé ar cúlra déanthach na stát éantia agus an sionkar fórla an farsing atá acuthart na crunne. Kosher té Boston. Nor cahu 3 céad is a dada dó busca té sa cé. Seo an céad cosan rinne ar son an déanahas. Dar nóí, ní ranch géal in a masc. Ach, seachas in millú mélt nach ar an té. Ba seas a bheith, I gwain an ego hurraíocht agus an clínicus. Mar bhla té déanach ganna is soca. Ag an am, níor éon níd an déanahas acu ar Craobh. Ní ra bhóta. No an a déocht. Ach, bhí cáin a gar orthú de spár an rééis se. Le ahantí an a bhar an fíorseach, ní hamháin séireach déanach, ní hamháin déanach ach séir. Mar tá luúte gábhín hana, thosaigh na stát éantia ag tuairt taceochta do tíar eile sa dain nua a bhí an mun déanathe sa bhaintú clína na hórpa. Feartaigh an tútron Wilson páirte glacadh sa céad cogadh damda leis an dainaíon of sóháilt an déanahas mar dúirte féin. Agus iní an dar cogadh damda chuir fiachtar sa bun ag na Americanig dar bhan an plán Marshall le take le orpa a thógáil. Brunú $3.3 billion ag an am. Term is $1.5 billion an ish. A era ó far an bé, luí tú an eagraíocht sa stát éantia ag gwain an phobal gurm. For ní bhín sig an lucht agus céin se sa stát éantia níl corm na féin ag golóir déine. I láthair na hurra to scéal George Floyd go mór an mé an phobal. Nuireach agus trúáinte an ar fad, ach do bhhar tháinig fiachtas nua. Is mór batha garma ar an fód. Rud atá cuidiú agus I cosint go mór le saoil na naoine ar anú imilú arthú le roada. Déanahas ag aimnú. Luí coloréisise ó far an bé an dro concar a bhí ag Trump ar barcá, agus níl an muid na conéis sin na héanú an seo nocht. Is fiú a rá áfach grad níú é sin na cara agus gur tagaigh bóthir agus báte de chum de bhar cuid ráme se. Dar le AmericanProgress.org at nature gwiln ba a matter tú a ober Trump in a tosíocht don siar le déanach se ar ardon an dain. Thosaigh na stát éantia an sin ag déanamh níos gnéomhí le déanathe sa cosan go dainda. Bunaíodh na náisiúnéantia sa bhliain 1945. Form go dtigneas na bad stát ceis na deacra ardú agus a bhlé, feib na cogu agus siacána in a másc. Ba na stát éantia ina ceann fáine ar an fiachtas. Tá aon céad is nó go dó siar mar bhall, muid sin a másc. Sin beagnach 8 fan géad an dain. Bunaíodh eagraíocht chunar an Atlanta cuaí thart fnam céna. Eagraíocht bhí láite tá ann le chur na gcuine tioncan na réise. Fuoi láthair tá na stát éantia ag cosan sin déanathe sáile tríon lí a chur ar na hagódarí ar na iirt cnoch an capitol thurgarbh. Cén fá? Mar náir ghlach sí le tarthaí na teagháin. Curhaint léarthú, agus mar sóld an ionach barcas uáthair, sfar cara sa cuirt na pont sa sparán. Cúisiúí bret is ní céad daoine don tomáiste uafásach a ranú an lá sin na mí anar. Thar sáile tá si bunú $10 billion a Taiwan agus beagnach $3 billion bhrunar an Ucrán, le takeú leis an dóthír agus siad seacair san an déanahas. Rinne survey le Jenny ag CNN agus bhí 60 car fan géad ar san breis takeíocht a thuirsin an cóthas. Ón siar a thug gerrymandering agus an Trump poire dún, is still ag an seasamh glacadh go an car takeú ar crosáid an déanahas. Ach, ní féidir rá nach radan siad féin, ina críos si go gur hir ar bhaith an déanahas atá siad. Fógam na sibh nacht gíní isla le focail scór George Washington a féin. Tréistom an obair tugad dom a craig nuanis, scóram as an airplane iontuach seo. Jane an féin eilínis. Má bhéh sas fnéiste. Gur mí maithegad a bhuiad ó cholaiste a rialann sin na Ailbhe Ó Monacháin agus í bre tréimanta ar sonarúin go bhfuil stáit éantaithe bheirice a cosint an déanlais. Ra hamid rás go cilmhaintain agus chuir í fáilte mhór le mar dal ra bheith chaintear a bhar a dáin sin a néad an rúin Alex Conor Muntian. Ní léad duine ná tuam. A cha hiirlik a bhfuil tóid a lucht mar soach sa gcuineúis le. Is mé se Alex agus tá áthas ram bhaintse nocht chun airtí gcuine an múnseo déir chun na stát aonta bhearcha ag cosint an déanais.
Mar cúis bhain dre, tá ilmid bailí a bh ceart a déine á háú sna stát ainte. Agus le roi mission is go cuas déin lach na tíir seo lufa ó bhain. A le bhíse ó chláiste cuimhre, tá sé rágad go cuas déin lach den céad sco sna stát ainte. Agus luú tú sír se caiint in denghine. Ach le bhíse is rud amháin cuas a bheith ann agus rud eile go main cuas sin ag fáinne geart. Tug mar hampla an dad fan géad a déine tá glán cínta agna gur bhúg Donald Trump an teag an útaránachta a reáchtáil mína saon gábhíos a bheith. Is líon daoine seo credan gur gcuide an tútarán go bhaid, agus bhfuil Joe Biden mar útarán níos de jaasca camléireachta. Tháinig timpeall 8 míle duine amach chuna leibh mí hásamta a chur nua, agus is gan sé mór cara Harlan sin. Leis na Craobh an foirne agus an domáiste go léir a rinne dún institút is mó tan ansa cosanta an déin leis. Capitol Hill. Ní bháin nach an déile se chosan dain, a chuine íocht scriise go thomláin. A David ó Gael chláiste cuimhre, leú tú dún go cosníon an déin leis an duine, ach ní sé seo le feiceáil I bhearcha. Tuairisc aspa déin leis sa cuas ranfartíochta ann, níl aon cónis le feiceáil ar Craobh. Ní cliste gohanna na níní, mar go an cuas bhí smachtaigh ach má fí le. Mar hampla, ní nach góbhanóir stát amháin den gine gurm san na stát aonta fí láthair. Americanach dúgus a gomáin agus aspánach bháin comma. Sin trúas chuige governor stát, nó sé fan géad. Cé gur buna cní seog trucaí cúg fan géad an déanaar. Is fi an rud céine mar leis an libh una díad tag man ná, mar ní ag fé cúg fan géad de untá taufa. Mar sin a card is le nach cuas déin nach é seo ar Craobh. A le bhíse ó chláiste cuimhre, leir tú fin na manthá síalta, agus an margul an déin leis á chosantaige. Ach for réir, nuair tá cuas déin lech ar bith, ag brach go thomlan ar airgid mar tá America, chuirtán déin leis go thomlan an strucht. Mar go mín gach pultú agus gach gníomh pultú ag bra airgid dá bhór. Tóg an Trumpach agus a car Sleepy Joe. Cá siad hainpach seo $2 billion ar bheachtas teagáníochta, agus cáfóir sé an airgid seo, ó cópáirní mór darnaí. An tuair ná go mín pultú ag bra ar cópáirní mór go lean núna chun airgid a bholiú. Agus is gach mach mhór, gur bháis féin a dhéanaan cat cronán. Cuann sé an cuas go thomlan an strucht agus cailtrán déin leis dá bhór. Is léir dún go bhí na cópáirní mór seo tá deanas an cuaspóil tú, ach ní féidir rá gur cuas déin lech é seo hána. A ábhíonn ó chláiste óireal, tá sé léir ar gut gur féidir tionchar déin lech na stát aonta a bheiceáil ar fud an dain. Ach ábhíonn is fio go ró óir agus seo ach ní chiad atá cosint an déin leis. Is cógúlíochtaí agus có-oibrú Iarthuaiscirt atá cosint an déin leis a bhein idirnáisiúnta. Agus ní tír éonach ar bith. Tóg na náisiún aonta, eagraíocht in bhfuil haoncéid san trí déan. Is eagraíocht seo tá fréamh sa déin leis agus a chur an déin leis chun cín mar cean dá sprocna. Is fíor seo faoin aon sórpa comma, agus is fíor déin leis sé seo chuirde. A bhóriad ó chláiste óireal, leú tú gur America mar bháil den náisiún aonta, agus comhainn tú na Atlantic thuaidh. Ach for réir, is le go sprocna Santa go féin ag na stát aonta America nuair tá tíre déin lecha ach chosanta acu. Agus ba cumala mas deachtóir san Iraq nó Libya tá gceist. Is iad sprocna stratéis go féin a stúiríonn a pósa cosanta, agus ní chosant an déin leis. A carda chuir cúlamar ó bhóraid ó chláiste óireal faoi himachtaí hála san aimtá caite ar nós an kosher taid Boston. Ach go bhór, man bhfuil tá in úsáid sa rún seo, caiimid ar áda íú ar an aimse lórthach. Cílíonn sé sin nach manan an méid tá ráta gut le hábhar, mar níach stair atá ann. A carda chuir rán an til leis an méidú i mí, ach sin mocuid rátanis. Gur mágah as a éiste glum. Gur míle maithagah, na bhfuil sé ínta maith na cantearí seo. Ínta maith, tóigh í ború bás bhaine le bhí. De mense gomáis na cant gus méonlí sin scéalaile. Nas rahamad rásigh mutear chun amara agus an tríú cantear ón spideal le searún se chasant chuig í fáilte ribhann tríú cantear ó chalaiste chrí uide ónú neachtain. Rialtas sir agus sirani sir, fud na crinne. Is fiú, is gá agus is féidir, le cabhair ó neart na státaíonthe. Mar sin, díreoidh sé isteach obair Mheiriceá
agus iad cosint an déanachas go héidir náisiúnta. Má credan tú, agus credan na sáit aontaithe, gur bíon déanachas an córas rialathe, is córa atá an. Dina tú chola iirecht, cabhú le náisiún eile gur bháló an déanachas a bhaint amach, agus tairmh bhaint as na buntáistí a bhíon ag náisiún déanachach. I meas na buntáistí a lúta leis an déanachas, tá siochan, cosint ónsaithe agus saoirse cainte. Nuair a héan mise agus tusa, I mna goid gníomhachtaí chola lá, agus a chola san líche. Cé atá cosint an déanachas snóra? Arm na héireann agus tíortha eile na hhorpa? Well, tá sé duna chuidthó, cínte. Ach, agus muid in seo nocht. Tá breis is 7,000 Saoidir Americanach. An seo san Eorp chun déanachas na hhorpa a chosint. Choirigh muid céir a hála idir an dácha go damta san Eorp, nuair dág America cosint a déanachas ag na hhorpa hain. Hála Franco, Mussolini, Hitler. Cheappa a géisio leis rasra, nach dála le head I ríist. Ach muise, chá bhliain nu cheap muid go cogus an Eorp a ríist go dó, ach branan iseorin. Thoma leis an takeíocht míleta, lús na tancinna, scéal breisiúr maidin inge. Tá breis is $15 billion chuir fáil mar hacaíochtaí daonú don Ucrain ag na Stáit Aontaithe. Tá America ag chuir níos mór fáil ná na tíortha eile fad atá NATO. Agus ní hiad an Ucrain a bháin go na Stáit Aontaithe takeú. I 2021, chaitheadar breis is $3.8 billion hacaíocht do thíortha aithneacha. In áiteanna nús an Congo, an Palestine, an Afghanistan. Bhí $3 billion den targad seo, dírithe ach go háirid chosint an déanachas. A éire tá gá le crothamas de chéú hain nuair tá tú ag dul an món bhótáil. Chun cín tú nach ndéantar éon chamaléireacht nuair tá na bhótaí gá chúra. Is cínte gur cosint an déanachas a sin. Tá fána an héin sa tí seo a bheith buíoch don na Stáit Aontaithe. Murach obair Clinton agus an brú Mheiriceá. Ní dóigh go mbeadh an próiseas séachanna cura i gcríoch go dó. Agus chunar muochas is Spáint de Clinton, thug muid saoirse chathair béal first thó. Ring muid móran an rud céanna le Barack Obama níos dearnaí. Thug muid saoirse chathair chorcaí thó. Ach, níos táhachtaí ná sin fós. Damna muid Plaza Petrol in na iad. Alex, lú tú an Craobh ar Capitol Hill. Ach, céir do bháin na daoine sin amach. Curú sa brísanid, mar go ndearnach siad iirecht an saoine ar an déanachas. Tá Stáit Aontaithe Mheiriceá ag cosint an déanachas. Bíoh se Somália mar deir líise, nó Tharsáile mar deir mise. Agus mar léad damas réad trúna, tá sé le cosint, rialtas na naine, son na naine, agus do na daine. Ó Uncle Sam go dtí Captain America, níl áit be dain, ag cosint an déanachas níos smú ná Stáit Aontaithe Mheiriceá. Gur maithí. Gur míle maithigad óin, de chais deanta go maithigad níos fearna a dhéanú Barack Obama ar leirbí. Agus ní ó perspecs ar bíag in sin. Ainean gro se gcóir gur chlí, más a leir agus ar dheis. Nílas man dug se faoi deara. Gur míle maithigad rahamid arás go dtí condaí le gaiman go henis cóthaí agus chuirigí fáilte mhór a bhain tríú cantir a néad an rúin nachhfuil Stáit Aontaithe Mheiriceá a cosint an déanachas seo chu go bhgráine ní ealainn. a luchttar azora agus cósglóirí. Gráin in ealaí sam domsa agus tá mé seo nniulah thar ceann fans go gorman. Ní mór do marrá gúil am héin agus murin glán a gcuine an rún seo.
Mar luig éire, be Craobh, chuncar na stát fud an down agus goní oblé a gomsa. A chuirde. Nuair swinimid de ná stát Aonta Mheiriceá. Is Mheiriceá mór agus spríúla swinimid. Áitnernos, Park Disney, Park Orlando, agus nua éire gan dout. Gan trácht na lumar ra bí agus díatar fáin. Bíon tír loidir, tír hair, tír chuchtach in ar nagna gin. Ach a chuirde, ní mar hítar a bítar. An séúlád anar fé hain. An gádum heile rá. Deir líse bhfuil gá grúpa polítíochta ag obair go thuúbhnach le chéile is stát Aonta Mheiriceá. Ach rinne ionsaí fisicach an déon las nó nar éirigh le grúpa amháin sa teagháin. Níor chreid uachtarán stát Aonta Mheiriceá sa chóras déon lách, agus nó nar éirigh leis sa teagháin d'eagraigh sé ionsaí fisicach an capital. Mar Louis Clarice nó cútar bi ag an áthránig stát Aonta Mheiriceá, agus ní étárá go bhfuil nar dúirt le muinte na tíre, gur féile ionsaí anamh an déon lachas nó nach éiríonsló a teagháin déon lach. Tá sé seo do chreite a chuirde, agus ní acha aine a le héad riamh. Agus cátáid tarlú dá bhar? Tá an déon lachas i dtíortha eile i mhéalanis. Cai císohan, runúg ionsaí ar an ggógáil sa Brazil. Is léir go stát Aonta Mheiriceá ag scrise an déon lachas, leiste agus lasmu den tír. Luigh Donut agus ábhín an Afghanistan agus an cút táig an Taliban faoi láthair. Ach más rud ag raibh an stát Aonta Mheiriceá ag chusant an déon las in Afghanistan, ní fógtí trééis an Afghanistan a ágant a fé hain. No, féchar an Africasa ón. Bhí stát Aonta Mheiriceá lán sásta na bhór de hort ar an gcóras nabh déon lach agus mí chochram a bhí curtha a bhaim ag na daoine geala ann, onas nach dúchach an African National Congress nó an ANC a gúcht. Craobh bach ar an ANC a bheits a rialtas, agus nuair bunaigh an bach seo in 1990 tríos bhliain teagh an ANC sa rialtas, agus tá siad fós ag feimú ann is látá nuain. Tá stát Aonta Mheiriceá lán sásta na bhór de hort ar chóras nachhfuil déon láthach nuair éireann na chóras sin dómh. A ábhíonn agus mar réad. Níl stát Aonta Mheiriceá ag cosint na Ucráine. Tá NATO, agus beidh Ucráin costas íoc don chúnamh seo. Tá stát Aonta Mheiriceá ar tóir an rabús, ní ar an déon lachas. A chuirde, drastal mé héin ar agóid thuúbhnach agus mé Washington DC an saoir sicáta, agus cuireadh críoch oban leis an agóid mar dheallar bagart ó gona. Seo hiad, stát Aonta Mheiriceá ag chosint an déon lachas, nuair nach féidir le daoine agóid thuúbhnach a dhéanamh gan éon bagart ó gona. Cuirnús le gonaí coscar guine, dul ag gui, dul ag siobadórach, freistal ar ceol curmacha, cuireann si deire le an ná nósna an tail. Ach mar lúm cóscláir éire, is mór an cút tá ag brústeach rís a chóras polítíochta, agus tá bhád mar go airgeach ina cólachtaí gonaí le bacha chur ortha. Tá stát Aonta Mheiriceá lán sásta gonaí a chosint agus déon lachas na tíre a chur an mhail. Inis, is trú a rá méidir nó déirm chud cainte. So I crothgwyn go train nach go stát Aonta Mheiriceá chusint an déon lachas. Rinne Clarice play ar struchtúr an rialtas, an cníocas agus an sco acna, agus rinne airplay ar an rús docracht, an cléanraint agus ról na man sa tucaí. Bhuat le mór bhuicas geáilibh as clúséidir dom agus dom a éireann a nocht, gur raibh míle maithagaí. Eagraítear sin an tríú cantear ó lágáman an sin agus a puintí déanta go maitheicí, bóca mo dréig an tíú moille le seirún a chasint ríis bhfuil stáit Aonta Mheiriceá a chasint an déonlathais go í fáilte a bheith cantear a bhar trí is muna an choláiste Oriel Isabella ní Ródain. Géineisna. Ní féidir a bheith in aon áras gur bunan na stát Aonta Mheiriceá agus bailile an déanlathas agus cosantóir an déanlathas timpeall an Domhain. Bhí agus tá gcónaí. Nuair bhí an Kaiser Wilhelm ag ionradh na Eorpa, bhí an stát Aonta Mheiriceá an. Hitler na é Uncle Sam éis. Stalin, Hussein, Bin Laden, Jackdor agus scebhlaíthir de réir a chéile a rinne siad a chaisleán féin a thógáil agus do bhris Mheiriceá siad. Sa látá nuúin,
Is é Vladimir Putin an bagart is mó mar bhhain se leis an déantas mar le ábhain. Is rinú an méid lethach mé cart an Ucrán an bhéon se caite. Is dógur go bar le lucht an rasra nach neanhí America ar Rutherby ach an clégan a chur sa ganneamh agus Germany ana bhir. A bhhaile de rinú buchas le déa. Ar cean na nethe is simú le nó seo, na táhacán. Fad is atá an dó an trí hinna, trí cogu, agus fhí réalaigh deachtarí, glacadh leis go mé táhacán America, agus bhí. Fad is a bhí in Europe, fhí réalaigh fascistaí, lean éire sampla argáil catharga Americánacha agus lean an déantas a raig. Domsa, is é an lean únicus an solas is tábhachtaí, a léirí an státaí an America dundóin maidir na déantas. Má orchan muidir ardí ar féin, nach ró lárnach ag na státaí an America ina déantas a bhunú agus a cothú, sna sé chunda tar éis na driblóidí. Nach bhfuil ambassador ó America fós ag chraoláir na fróisí sin. Tá cinse. Bí an mhór féin de hir cainte ar an éarfachta bhí chuirt Bill Clinton ar chuirsaí na sé chunda. Ní hamháin gur tarmará mháthaire é seo ach dar le háilte scríomh Roger McGinty. Is léir go raibh éafach dóin ag tionchar bhearcá ar fróise síochána. Ní leiras ar béán gur cosantóir na síochána agus an déantas na státaí an America. Farir, tá sé dilí an dáthár hasal, agus níos deachar fós an dóin ar fád a hásamh. Ach, is í státaí an America ceanródaí an déantas. Ag áirc sí ar fear na stára a lutha is a bunú an tíir sin. Bhí an déantas mar de luchaid dé. Cuaig teoranta ag uachtarán mar luí ábhain agus ag an Parliament. Bunú NATO le America mar de luáirt den eagraíocht. Mar luí mar réad chun an Europe a cosint ó na Sovéidí. Agus mána sacú ná, animus in consulendo labor, incin gan sréan amacnamh. Ná gan in sin, agus an déantas, Saoirse na smaointeachta. Dar le rainn an stát America a sí an déantas bun cloch na Saoirse agus carta déana in ahantíir timpeall an dóin, agus dómhhar gen na státaí an iarracht a jaisú agus a carcan cin timpeall an crunne. Louis Grania ó R&B, an onsaí a rinú ar an déantas America féin, nuair an dúiltí le Reinsteine a glacadh le tóirú an taobhán uachtaránach agus donsaí siad an organ capital. Ach, cad é a tharlú leithreach in sa tír déanthach seo? Cuireadh an ruadh agus an dlí ar na déanaí seo agus lean an déantas a raig. A éire ó fear an dé. Louis tú nach féidir len tír déanthach a glí ar na stát aontaithe mar Trump. Amadon fret déanthach is amach. Ní honan Trump agus America. Cuireadh an ruadh air. Instalú turtha agus a lehéid. Bíú cíal agah. Ní honan Trumpra agus an déantas. Thug ábhainn chuirsís cumsíthach ar arún na héithe anocht, agus de lormaréad ar na statistically an íorsail mar costaí an America an déantas. Fágam libh le seo, ní thuúlacht an gcéine an léin. De mé go chuid denta ag lucht an rasara anocht, bheith is acu go maith gur cosantóir an déantas America. An chéanach méran ar gó, béran a góir, Kense, jarfach, tána státaí an America ag bre ar gó cosint an déantas, gur maigah. Gur maigad Isabella an sin ó chalaiste ó réal an cantear dearna ar sonarúin agus muide tainte ar jeúnas agus muide gáil idrá an cantear a dearna ar fad sin ó réal chalaiste na mara a gilhhaintain agus beidir mar rud ag an le ré ag an chéad cantear eile fad Trump nó beidir Ron DeSantis nó cibí eile agus an chéadú eile nervas a taithe hanagain. Chuirigh í fáilte a bheith cantear dearnach na díospóireachta mar sinnda is gilhhaintain agus seo thuganne Rónan ó Hickey. Gura bhasta. Ní lea duine ná tóram, a thairlí óiltóirí a rásóra agus a cóirde eile. Is mit Rónan agus Marain le Andrea agus Alex a leirm. Tom ga heile is gá homlan I gwen a runa hí hanocht a déir, gwil stát einta vercha ag cosint an dain las. Leir oi méid díomh nach goháin gwil an dain las á thorúán sin,
ach bhfuil ionad na tíre ag scréise an daonlas fód an dain. A chuirde thula mar líise ó chláiste chuomhuire faoin saoirse chainte iontu atá na státeinte. Ach líise, chuna sa del gur féidir á bhfuil saoirse chainte omláin I ddíreúil ro chócúchtach ag na man. Agus bhfuil smacht agus gráim có dagan sin acu gach ein fís nuachta atá le léibh ná le feicáin. Ní hamháin sin, ach tá na man chócléinte na dormí nach féidir á bhfuil siad ionadaíoch an bubal, agus is cínta nach chuil siad struchtúir bhein den lethach in éinslí. Is mion look beag daoine agus cóprádaí a bhanistín agus histórianíd dáréach na féin. Agus mar saol dún go léir, is é an té échan an pibreach léin an pert, agus bí cínta nach páirte na hachatá an amachú. A chuirde thula mar ó Isabella ó chláiste óireal a léirigh ghfuil na státeinte ag cosint an daonlas de bhór ghfuil vóta ag gacéine agus gur lean éirí. Agus Isabella, ní hamháin ghfuil córas vótála atá omláin á strucht de bhór agad mar a léir Alex Rome. Is córas é nach bhfuil ionadaíoch an bubal, tuis go bhfuil sé struchtúra chun nionlaigh agus 8 mhór chumad faoi chuis. Se Isabella, an muochas leis an gléinroint atá lórnach I gcóras teáin ag bhearcha, leagtarmach tornacha a chintín goláidítar gné réicnach an daonlas. Is é sin, duine bháin vóta bháin. Léirigh ábhín ó chláiste óireal faoin takeíocht agus cosint ionach a thugann siad don Uachtaráin. Fréir ábhín is óthla marránach I cosint ruair bit atá siad ach ag tócras a ggéirsilíní féin. Sam amach chun ag seo a léir ná an takeíocht a thugann siad don Arapádach agus roinn tíortha Arabacha eile. Is tíortha iad seo ó bhfuil cearta déana bonúsacha á sóú go leanúna chuntu, agus nach bhfuil aon rion den déan las a gceist. Ach fós féin cosnaín agus tacaín státein de bhearcáid. Agus céin fá. An men ghfuil cean an na hachtaní is luúg for déan an sin a chóirde. Ola. Freisin, cé iad an tógóir is mó de ola los na gréine a hábhín an Uachtaráin. Se. Níl an cosint nó an takeíocht de táthórt bunathir aonrúd seach is sant agus féinspéis, agus níl aonmhaint le déan las leis an scéil seo. Léirigh ón ó chláiste Craobh gwn na stát aonta ag taú go mór leis an déan las fód an daim. An men ghfuil 7,000 sáidóirí á chosint an Eorop, agus ghfuil na $1 billion á chuirt in Afghanistan. Ach rééis hon, ní déan las is cúis lena cinnti seo, ach cinnti bunaithe sprócanna dam de stratéisce. Tá na stát aonta tréis na $1 billion in léis na tríd a íal dó siad atá ag tríd in Gaza. Fiú nar tá na náisiúnain de tréis rá ghfuil na fórsaí seo ag scréise áisna an phobal agus ag marú sa bhíalta gan céal ná fáin. Agus céin fáil ghfuil sé seo daontacha. Chun déan las a cosint? nó chun sprócanna dam de stratéisce a cosint? Neadar an gád am an ceis seo ragart, nuair atá 150,000 daoine gartá an seo, agus 7,500 mara. Chun is gur féidir á gur cosint an déan las atá gceist. Tá sé ráte go Isabella, gur imar na státeinte rá lórnach is siacán I dúsgurt na hhéireann. Ach go rís, go siú leis an Israel in Gaza, bhí an takeíocht seo bunaithe sprócanna dam de stratéisce chun bhótaí na Ghaeilge a cumad, agus níor son an déan las a chosint. An is a chuirde. Thasbán an dréidíomh gur daoine agus chóras a chosnaí déan las, agus nach fear é seos na státeinte. Léirigh Alex nach go bháin nach bhfuil an déan las á chosint acu, ach go bhfuil sé á thóirú acu bhein leanúnach. Agus míní méidíomh ghfuil ionad a na tíre ag scréise an déan las fód an dain. A chuirde sin argrid ráte agus nábí aon éiristar ach nach bhfuil stát aonta bhearcha ag cosint an déan las. Gur míle magúh. Cháda sin deire leis an Ailbhe Ó Díospóireachta agus líimh dus do moltóirí imeachta an seomar a ríist. Agus gléigh mé inis ar íchaintóir den ihe Ailbhe Ó Monacháin teacht chuig an pódium agus cúpla focail a bheith aige. Bhualadh bos mór Ailbhe. Gur míle má heagah bhfuil tá ménta buíochta Gael Linn is carú thuirtú an seo agus cindan na cuaisnaí a dog siad carú dú gur ó buinte gom le díosbrataí Gael Linn
me héana náide agus mar dúirt meid thús na híthe nílas móla ag danne bí. Thós danne bí go fáil cén bhliain ar ómas ag díospóireachta Gael Linn. Tá dúis specialta gáil den téas goide. Danne bí? Is deascúil daoine deasa an salachtaiste. Tá dúis specialta a gáil den té is diise agus dúis specialta a gáil den té is tarcasní. Mar sin de inse a daobh bhí Virginia a gréo ceannis díospóireachta Gael Linn 9-8 agus bhí muid an sabrú ríige a gilhhainain agus ba an rún a bhí an a chaintear ilig. Nílas go dé mar a chaithte le seún se aniu ach tá sé tréthúil go leor bliain bí. Ba an rún a bhí an bbliain sin nach bhfuil an réaltas a taú leis na halína. Pléig í sin ina éan ar son agus tá chuig bhmate go. Mar sin de bhir se cumní ráis cear go leor agus má bhuihas rééis le Gael Linn is choúthirtú ach cá mar go bhfuil teanta deas bheith géiste le daoine den ísgrúpa seo a cant a scór scafte mar níl se Fhoras mar teas agumsa inis fiúhain ach is cinnte go dórann se féin bhaín iontacht de Gaeltaí meánscala bíteag level sóisiir nó sinseir cum céan níos agus iad comáile chéile de an scéil an level sinseir agus sóisiir tróna bhain me sult meiltena sa chaidan agus tá se bhlig le malú bhar se féin bhaí iontacht donna daltaí ag níos sin agus is léir go bhfuil ar náiad a difriíocht idir an tréimh se sin agus an tréimh sé nniu bhí muidir caiin fe seán níos luithe. Níró Google ar bí agamsa a 9-8. Níró agan ach na nuachtain agus ar goid múnteirí agus in méid a bhí léitegan agus ar goid tuismítheirí ar náide a chudí den gomór fasta ach tá ahan rud agah se aniu agus is bontáiste sin agus bontáiste atá ar bhain sibh úsáid iomlán istí a nacht agus málam sibh go mór agus sin ghfuil buú bása le teilteachú. Agus a dacaile níirihis dá mar de hir bhharm Lord fan me cheangal héin ach níl me sin tá maithe cáin fum héin cred ná na cred go ddíireach tá rud an fan níirihis agus is féidir bailí eile hartar ach ní hiadam gro duine bíad an na cantearíonn seo níirihiseach a nacht agus má bhí héin níró se a tuairt fáidear mar sin tá sibh le máú go mór agus hatin selam agus más féidir a ré agus na maltarí ar hiúil ní a maltrá a téime ach hatin se go mórlam an dáir bhain se bhúsa is bhar barsantaach tain is stíl agus an ammaní tasam náil sin seo tá chud do bhaid chéirí ar hiúil ach bhain me sult mór a dáir ar buinú úsáid is seanachas agus filiacht agus orainn bhí íhaithí cólín fáid a chéimiis mar hampla ach fiú an rud leigisteach go hinnta alínta an teálas ar chuirsaí rathe an teálas ar nuacht an teálas ar steir agus ionta ar fad ag an níosgrúpa a bhfuil sibh go bhfuil méid an ála sugah bíú Google an nó nábíú Google an ach is léir ghfuil sibh léo agus ghfuil simagah a gcuirsaí rathe agus an sa steir agus an sanúacht agus an sna statisticí agus bhí sé bhebalta a chéile a bhréagnú go hinntaach múnte cuairtéiseach agus ágaseach mar sin tá sibh tá mainta ionta séstalah. Búla bása le ddífa. Agus ar náide an rún a bhí aganine ag an am tréthúil gur alíntar a bhí an na chaithirlach ar ó ní smó clú agus cail tilifisir na bhí na tá áramsa agus be sin mic lealaí atá imí bhain ar lína férinne ó hain. Tá mai cinnte gur cumne leis sé dramas ágin seo an Thraig Glen Roe bhí ar tilifis. Well bhí mic lealaí an na chaithirlach áne an tam sin agus rud mór a bhí níos brat Gael Linn agus rud mór atá go fáil ag ahanana ísgrúpa
sibse atá a gáil na bhile nacht bíú dúisegah nó na bíú dúisegah ach bé muir na cean ruaig gáil na bhile nacht agus beidir go mó tinte Craobh acu mar bhí tinte Craobh an lídóir nar chuir Virginia na bhile agus na múnteirí bhí agan murisú fearí beidir go mó aine ag daoine seo ar a bhac í Martin ó fearí atá go le radio na Gaeltachta agus nóil ó Galahar bhairt acu iríasna se chudí siad gcomórlainn chudí na múnteirí linn agus chudí ar dusmíthaí linn agus chudí na daltaí eile linn fasta agus cólachaí eile lom bunteach sin níon le nóil ó Galahar tá sí gobar leis an nuaíocht mal fearstan is aine ní Galahar ach os a cantear múnteirí ní bheith sé deasan ihe a lig an hart gan malú mór hort na múnteirí chudí leis na daltaí an seanacht ó ahan Gaeltacht agus ó ahan Gaeltacht an spidéal Kilwantain, Chearú Rua, Loch Arman, Coláiste Oriole agus dagan í chúis mar sin de rinsibh obairínta agus chuirsibh saothar mór isteach san albuchan agus tá buú bastal te na múnteirí fasta. Mar sin de tá buaiteirí an Comórtas órófíse réile fógart san is ag na Maltarí sirim Mata siad ré agus gan a heiliú cante wimse chuimiid fáilte rivan tarú omas. Gur maithagah. Gur míad agad an sin de Ailbhe agus mar a dúirt mé ag an de sacht tá míad fíormhuíocht dó a socht a bheith I láthair agus an méid sime sinnige le bheitthe láthairling agus an stair úntaach sinnige sa Comórtas héin so búla bos mór a ríis de Ailbhe. Rih go bhaidhmist an tora ó líamach a bhuiir atá ar mar chléamh clé bhálam fáilte a chur rih phríomhhaimimeach Gaeilge taxúas agus leabhartlibh so chuir í fáilte mór rih réman ó Ciarán a chuirde. Bhí mé agsúil go mé mo chuid ráite agam agus gan na moltóirí sa seomar ach tá siad a ráist inis agus níl job iontu Jackar le deanú agamsa ach tá job táhachtach le deanú agamsa an seo inniu agus is é sin buíochas a ggóil le rins daoine agus libse a lucht fécinna thar cheann Gael Linn atá ag ceiliú 7 bliain ar an ód mbliana. Agus a cháirte. Bhí ócaid den chéad Sky agus ní Harlíonn ócaidí mar seo gan cuidú ó Iarrainn Eagraítear agus tá foirne Eagraítear ag Gael Linn agus bhhailm thar ceann Gael Linn buíochas ggóil le foirne Gael Linn atá an seo a nacht, Lauren, Adele, agus Tomás an seo agus mairéad. Bula básta Iarrainn Gael Linn. Tá board an takeúil go deo ag Gael Linn agus tá sé an deas ar fad go bhfuil cathairlach Ward Gael Linn, Pádraig Ó Chiara Linn an seo a nacht. Bula básta Pádraig an seo. Ar nóí atá Gael Linn an bhuaich go deo don chainteoir Ailbhe Ó Monacháin a Lord go maith. Ar muochas leis na moltóirí a rinn job Jackar ach a dhéanaí an job Jackar sin go dearú na níospóireachtaí agus a dhéanaí an job sin go maith. Bula básta na moltóirí. Agus a cháirde ní bheadh díospóireacht ó gcuine gan na foirne bhí foirne den chéad Sky ó gcuine an seo ó ahan chuige thóg sibh lucht takeíochta liv Louis Ailbhe na múinseoirí a chuidí liv hacht an seo a nacht ag críú díospóireachtaí I Chain agus leoga war dearlach
fásta. A cháirde caithí mé a rá nach mé mo jabalta na díospóireachtaí seo a reáchtáil gan takeíocht ón ar bríú mhór Fhoras na Gaeilge, ar muochas le Fhoras na Gaeilge. Ar muochas le gach duine atá céadú linn fásta ar na main hóisialta agus ar na main tradiisiúnta, Sean an seo agus Paul hís an sin ó Ardmhaithe, agus sin dearú uamsa bhí ócáid den Sky ar muochas leatsa a scacrod stiúrú a hamáis agus tá héan cosú libse ar bís leis na torthaí a chléisteil. Gur maigad. Dís maríomh, well, de tu go gon bhunaíodh tas na Maltóirí, fangur glas sibh céimhúig agus beidir na bheith chéim bhunaíodh an. Ach ar dúis bhailim sa th ceann mo cho lechacha hís an san, baichas a gháin leis na foirne a henig an ardan sa chun a gcuid caiinte dhéanamh comórtas na scoilbhliain an tróna. Ba bhór an creidún díobh héinige de bhór scoilin agus bhór glán sa bhaile, có gáardachas libh go léir, dos a iontu fair play. Agus tu an cuam domsa an bhreithúirt agus mis an taon den bháin sa tomla se nach féidir leis láirt agus slóchtarm. Ach caiimar a gramar anthócar fad le caiideán na díospóireachta go háirithe caiideán an taide os na foirne go léir gur raibh sé anna léir go raibh fíor olabhúcháin dianta a gcuibh. Na gnáradí mé míiste a fearimachtáibh híidir go snasta goibh an teachta láthir an bhréagnú an servras agus baléir go raibh cearda díospóireachta a gcuibh go léir. Ná, nuair a thaine sé díon bhre. Ní rámar a réanachal, is féidir i méid sin a rá, ach sa deirí hir de bheitléimar go raibh fuidir na bháin be gáiníonn chun cín ó thaobh an obair foirne dhéanaidir is go háirithe ó thaobh níthe an bhréagnú ach ar caiideán do bhréagnéachta a dhéanaidir. Agus is ar mán san bhfuil an bhreithúirt a gcuine de Gaelcholáiste na mara an tinbunúir. An a bha gur míad an sin dá líamach a bhuiir agus é labhairt ar son an cúigear moltóir a ríist a bhí ann. So an is códa began brunne a going don comórtas sínsir. So mar a dúirt mé an gcomórtas sóisiir don trí iireann tá sa dara áit, tá fráma tá tastas a bhráma ann, tá bán ann agus tá €250 idir an iireann ar fad. So tá míad a tasnú a ríis leis na foirne a chríochtlaigh sa dara áit, ag tasú le coláiste chríomh mhuire an spidéal, so targaí búlabás mór a ríis tá Domhnach, Líse, Óin agus an múntóir trína íomhhar acu. So má héann sibh howlann sin go príomhhaimimeach Gael Linn, cathaoirleach Gael Linn agus chuig Ailbhe Ó Monacháin Jóisibh na dúisne. Búlabás mór ríist an sin dá choláiste chríomh mhuire an spidéal. Anis gléithigh mé ar an dara iireann seo fuireann bí Pobalscoil Ghaoth Dobhair, inis córaigh chun dé le Garman,
Clarissa, Éire agus Gráinge agus an múntóir Elaine Nick Raymond. Bula Bosaristan sin de bhain scoil garman a card. An ish lena de raig godi an trio errands dar áid sin furin si, Coláiste Irial Baile Muoinacháin, Bula Bos Mór da, Áhín, Mairead, Isabella, agus an múntóir Conor ó Féráin. Bula Bos Mór Aríist an sin dá Coláiste Irial. Agus an ish, Brunna Mór na híthe nocht, dá Cortha Sínsir, Comórtas Uí Chadhain, Fithe Trí, Gael Coláiste na Mara an Tinver Mór, Gundala Garman, Andréni Arín, Alex Conor Munton, Ronan O'Hickey, agus an Bert Múntóracha, Eileen Craobh agus Tyrone de Hall. So Brunhig, Cahirlach Gael Linn, Curran Gael Linn a bhuireann an ish, agus tá €1,000 buaite comá. Agus an Greengrass sin á dágan chum a bhuiachas a cardú de gachain go tháinig an sathanacht, tuigim go raibh taistil fada go leor a gceist a gach é an irin, so tá míad fíormhuiocht a sin, agus tásúla bhain go múlabíd lena chéile ag ócáid eile i réna bliana. Gur míle maithagah.